Үтүмэн үөрүүлээх үтүө сарсыарданан буолуохтун бука бары ытыктыыр таптыыр көрөөччүлэрбитигэр киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбоннугут Саха национальнай көрдөрөр-иитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саамай эрдэһит биэриини үөрэ-көтө саҕалыыбыт күндү көрөөччүлэрбит уонна барыгытыгар үүммүт үтүө сарсыарданан диэбит. Бука бары бүгүн үлэ, үөрэх күнүгэр үктэннибит эмиэ, уонна бу нэдиэлэни түмүктүүр күн буолар, онон кытаатан туйгуннук үлэлиэххэ, хамсыахха, бүгүҥҥү күммүт ситиһиилээх таһаарыылаах буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдибит. Оттон халандаары арыйбыппыт бүгүн тохсунньу 18 күнэ, чөл күн бээтинсэ буолар. Оннук оттон хас биирдии күн бэлиэ түгэннээх суолталаах буолар, ол курдук бүгүн оҕолор саҥаны айар уонна оҥорор күннэрэ бэлиэтэнэр. Маныаха оттон бу инникигэ хардыы диэн научнай-практическай конференция буолан ааспыта. Манна быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх оҕо кыттыыны ылбыта. Олор оттон эмиэ саҥаттан саҥаны айаннар бэйэлэрин проектарын көмүскээн чэстээтэхтэрэ диэбит да. Онон бу күн төһө даҕаны күүскэ бэлиэтэммэтэр да буоллар, маннык күн баара олус диэн үчүгэй. Оҕо айымньыта өрүү инникилээх буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэн тураммыт бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан киин улуустарга 36 градус тымныы этэ, илин эҥэргэ 4 соҕуруу улуустарга 20, Бүлүү сүнньүнэн 35, Өлүөнэ алын тардыытынан 33, арҕаа улуустарга 32, Халыман-Дигир улуустарыгар 4,8, Дьааҥыга 4,9, хотугулуу-арҕаа улуустарга 4,7 градус тымныы буолар. Онтон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 33 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 31 градус тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сардананы эфиргэ сарсыардаҥ хоннор көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Дойду президенэ китинчэ хүрбэ биэс сылы аҕа дойдуну көмүскээччи сылынан биллэрбитэ. Бойобуой дьайыы бэтэрээнэ аат Курскай обласка өстөөҕү кытары охсуһа сылдьар буойуттарга иҥэриллиэ. Билигин байыастарга уонна кинилэр чугас дьонноругар социальнай мэктиэлэри кэҥэтэр үлэ ыытыллар. Мантан биирдэстэрэ ДНР уонна ылынар байыастарын байыаннай биэнсийэлэрин, нэһилиэстибэ болдьоҕун ылыныытын уһатыы. Маны тэҥэ бааһырыыны ылбыт байыас дьиэ кэргэттэригэр 35 хонукка диэри уоппуска күннэрин көрүү сокуон барылын ылыныы сабаҕаланар. Чурапчы улууһа республикаҕа хороҕор муостаах иитиигэ үрүҥ илгэни ылыыга биир бастыҥнара буолар. Ол курдук ааспыт сыл үүт былаанын толорон эбии 200 туоннаны ыан уопсайа 5 тыһыынча кэриҥэ туонна үүтү судаарыстыбаҕа туттарбыта. Быйылгы сылга эмиэ сүөһү ахсаанын энчириппэт туһугар үлэ барар. Ааспыт күһүн барыта хүрбэкки тыһыынча кэриҥэ төбө хороҕор муостаах, ол иһигэр 6 тыһыынчаттан тахса ынах уонна 16 тыһыынчаттан тахса сыспай сиэллээх кыстыкка киирбитэ. Сайынын күн-дьыл туран миэстэтигэр 36 тыһыынчаттан тахса тонна от, тыһыынча 605 тонна сиилэс, тыһыынча 68 тонна сенаж бэлэмнэммит. Маны тэҥэ 3 тыһыынча тонна кур оттоох кыстыкка үктэммиттэр. Онтон кыстыга этэҥҥэ туруохпут диэн эрэллээхтэр. Бүгүҥҥү туругунан оппут саппааһа хүрбэ тыһыынча 807 тонна тэннэһэр, сиилэспит 1116 тонна, сенажпыт 814 тонна. Кыстыкка 106 тонна комбикорм уонна 135 тонна эбиэс эбии аһылык быһыытынан тутулунна. Биирдиилээн предпринимателлэринэн ИП Федотовынан хааччыллыы бара турар. Горнайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын улуустааҕы управлениетын көҕүлээһининэн түргэнник ситэр дьиэ көтөрдөрүн иитиигэ кэккэ сылларга элбэх үлэ ыытылынна. Ол курдук былырыын нэһилиэнньэҕэ 3 тыһыынча кэриҥэ куурусса, 105 сибиинньэ оҕото, 105-тан тахса хаас, 500 чэкэ индюк уонна тыһыынча кэриҥэ бройлер хааччыйыыта кыаллыбыта. Мантан улуус дьиэ кэргэттэрэ 2 тонна 800 киилэ индюк, 1 тонна 100 киилэ бройлер уонна 3 тонна 960 киилэ сибиинньэ эттэрин хааччыммыттара. Бэрдьигэстээх нэһилиэгин Андреевтар дьиэ кэргэттэрэ билигин индюктарыттан уонна саха кууруссаларыттан күннэтэ 8-9 сымыыты ыла олороллор. Бу биэс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төһүү күүс буолар. Ол түөт сымыыт ылбыта. Түөт индюгу ыллаҕым дэ. Чуппускалары олоҕордорбутум. Ыйым апрельга ылбытым. Онтун бу дьыһымыт тыһы дьалар күһүҥҥэттэн. Баттаары гыналлар өссө. Онон байан баттаппаппын быдьаан иһэбит. Оннук. Ити кууруссалар эмиэ баттаары гыналлар ону. Пока баттаппаппын. Мин күн аайы ас астыырбар бу сымыытым баарыттан увереннайбын хаачыстыбаннай. Маҕаһыынтан иин ылбаппыт бэйэбитигэр баар. Онно саха кууруссата качествота үчүгэй. Быйыл 85 сыллаах үбүлүөйүн дуобакка республика 13 төгүллээх чемпиона Николай Саввинов бэлиэтиир. Кини Саха Республикатын спордун сүүрбэһис үйэҕэ лауреата, Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, 64 харахтаах дуобакка СССР спордун уонна дуобат аан дойдутааҕы федерациятын маастара буолар. Кини бирииһигэр үгэс быһыытынан оҕолорго республика күрэхтэһиитэ үрдүк таһымнаахтык ыытыллар. Кини дуобатынан дьарыктанар оҕолор толкуйдуур дьоҕурдара сайдарын итиэннэ кинилэр билиигэ-көрүүгэ тардыһалларын, бэрээдэктээх уонна дисциплинэлээх буолалларын бэлиэтиир. Якутия авиакомпания 2025 сыллааҕы саас сайын расписаниетыгар олоҕуран Харбиҥҥа диэри эбии рейстэри оҥоруоҕа. Бу туһунан авиакомпания пресс-службата иһитиннэрэр. Харбиҥҥа диэри эбии рейстэр кулун тутар бүтүүтүттэн саҕалаан алтынньы бүтүөр диэри оҥоһуллуохтара. Ол курдук билигин бар чэппиэрдээх рейс таһынан Дьокуускай Харбин бэнидиэнньиккэ, Харбин Дьокуускай оптуорунньукка рейстэр оҥоһуллуохтара. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэр битигэр махтал буолуохтун, онтон дьэ биһиги саха дьоно урутуруккаттан, былыр-былыргаттан үбүгэ саҕаттан күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт, уонуттан биһиги дьолбутугар саха ханаалыгар тускул билгэтэ тахсар чөлкүн аайы, онон дьэ бу түгэҥҥэ тускул билгэтигэр болҕойуоххайыҥ, көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр бастаан туран саҥа үүммүт Иэйэхсит Ийэ Хотун сылынан уонна Таҥхаһыт Таҥха Хаан Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Тохсунньу тоҕус күнүгэр үргэлбит ыйы кытта алтыста. Бу алтыһыы оруобуна күнүгэр буолла. Уонна ыйбыт үргэли ортотунан ааста, Бу маннык ааһыстаҕына, быйыл сайын үчүгэй сайын буоларын билгэлиир. Тохсунньу 14 күнүгэр Баһылайап таҥара күнүгэр былыппыт саҕарыйан биэрэн, ыраас халлаан туран, үгүс сулустаах түүн буолбута. Онон тойонноотоххо, норуот билгэтэ этэринэн, аны сайын элбэх дьэдьэннээх, отонноох сайын буоларын күүтэбит. Тохсунньу 19 күнүгэр өрөбүлгэ сүрүкүттэр бары киирэллэр. Кириһиэнньэ таҥараны бэлиэтиибит. Бу күн уу барыта сибэтиэй буолар. Уол уунан дьиэни-уоту, сүөһү турар хотонун, бэйэни ыраастаналлар. Бу күн ылыллыбыт ууну сылы быһа уура сылдьан эмтэниэххэ, ыраастаныахха сөп. Тохсунньу ый 18 күнүттэн тохсунньу ый 23 күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта туску. Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 33 25 градус тымныы буолар. Күнүскү өттүгэр 27 25 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 28 23, күнүһүн 23 21 градус сылаас буолар. Өрөбүл күн хаардаах, бэнидиэнньик уонна вторник күн кыраһа хаардаах, уонна сэрдиэс чэппиэр күн эмиэ бу күннэргэ барытыгар кыраһа хаардаах буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга суббота бу күн түүнүн 35 сүүрбэттэ, күнүһүн 30, 31 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 25, 23, күнүскү өттүгэр 21, 21 градус буолар. Уонна Бу өрөбүл күн хаардаах күн буолар, онтон бэнидиэнньик, оптуорунньук күн эмиэ хаардаах буолар, онтон сэрэдэ чэппиэр күн кыраһа хаардаах буолар. Уонна бу өрөбүл күн хаардаах күн буолар, онтон бэнидиэнньик, оптуорунньук күн эмиэ хаардаах буолар, онтон сэрэдэ чэппиэр күн кыраһа хаардаах буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга Бу суббота күн түүнүн 439 буолар, күнүһүн 32 сүүрбэкки. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэлдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4 16 12, күнүһүн 14 10 градус тымныы буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бу сэрэдэ күн хаардаах буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бэлиэнньик күн күүстээх эмиэ тыал түһэр, Маны сөкүүндэҕэ 11-12 миэтэрэлээх тыал түһэр. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга эмиэ бу субуота өрөбүл күн түүнүн 23 27. Күнүһүн 14-19 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 19-18, күнүһүн 15, 13 градус тымныы буолар. Дьэ уонна соҕуруулар хаалуустарга бэлиэни күн эмиэ күүстээх тыал, манна сөкүүндэҕэ 12-14 метрэҕэ түһүөҕэ. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өргө түүҥҥү өттүгэр дьэ манна тымныы тымныйан эрэр. Түүҥҥү өттүгэр 4-6-4-9 градус тымныы буолар, күнүһүн 4-6-4-3. Ол гынан баран сэрэдэ чэппиэр күн маана түүҥҥү өттүгэр 4-6-4-3 буолар, күнүһүн 4-38 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга дьэ бу республика үрдүнэн саамай тымныыбыт буолла. Субуота өрөбүл күн түүнүн 4-4 бииһэн градус буолар, күнүн 4-8 биэн. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү 4-4 38, күнүһүн 38, 34 градус тымныы буолар. Аны Халаман дигир улуустарыгар. Халаман дигир улуустарыгар бу суббота өрөбүл өттүгэр 39 4 буолар, күнүскү өттүгэр 39 4 буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 44 41, күнүһүн 41, 37 градус тымныы буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу суббота түүҥҥү өттүгэр 34 30 градус тымныы буолар. Күнүскү өттүгэр 31 30 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 27 21, күнүскү өттүгэр 20 14 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Арктика эҥэр улуустарга дьэ бу субу сэрэдэҕэ уонна чэппиэр күн дьолхан тыаллар түһэллэр, тыаллар саҕаланан эрэллэр. Ол курдук сөкүүндэ 12-13 миэтэрэлээх сэрэдэ күн, чэппиэр күн 13-19 миэтэрэлээх улахан бурхалар түһэллэр. Аны дьэ күммүтүгэр эмиэстиилэрбит буола тураллар. Онтон быйыл кыһыллаахы кэм арыый да буолан эрэр, ол кэнэн баран син биир бааллар. Ол курдук тохсунньу 18 күнүттэн сүүрбэ күннэригэр да үс бааллаах астыы буолар. Манна тон сэрэнэн син дьэсэрэтэби, ону таһынан масыалаах дьоннор хэрэнин, онтон атын күннэргэ барыта үчүгэй күннэр, онон дьэ бу үс күнү хайдара гынан тулуйуохха наадала бу субботаттан понедельникка дылы. Сайдам саҥалаах сахам дьоно. 12 ыйга олордооччу, кэрэ кэскили тэрийээччи, эригэ дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн сибээстээх, саҥа саҕаланары сабаҕалааччы, инники хардыыны инникилээччи, таҥхаһыт, таҥха хаан тойон, бэттэх көрөн мичиккин. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Саргылаах саҥа күнүнэн үүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун Саха ханаалыгар саамай эрдэһит саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит саҥа сылбыт саҕаланна уонна бу саҥа ыйтан биһиги бу сыллааҕыбытын былаанныахтаахпыт. Оттон эрдэтинэ даҕаны көрөр олус үчүгэй буолла дии. Эрдэтээҕи сылларбытын, инники сылларбытын өссө былааннаатахпытына, маныаха дьэ хайдах былаананабытый уонна бу былаанынан онно өйбүтүн-санаабытын сааһыланан сырыттахпытына биһиги элбэҕи ситиһиэхпит. Дьэ көрүөҕүҥ эрэ кэлэр материалга. Хас биирдии киһи саҥа сыл үөрүүлээх түүнүгэр баҕа санаатын этэр. Оттон ол баҕа санаа сыл устата олоххо киирэригэр үлэ барар дуо? Туолбатах баҕа санаа диэн суох буоларын туһугар киһи бэйэтэ үлэлэһиэхтээх эбит. Өскөтүн сөпкө торумнуур бэйэҕин кытары үлэлэһэр эбит буоллахха, баҕа санаа хайаан да туоларын экспертэр бэлиэтииллэр. Оччотугар сөптөөх былааннаныы диэн тугуй? Ото киһи барыта били былааннаныахтаахпын диэн күннээҕинэн былааннанан олоробут бары сөп. Мин били анализтаан көрдөхпүнэ оннук били ради галочки эрэ галочка туруораарлар, били тугура ханна эрэ бардыбыт кэллибит оннук сотоорулар деген эрэ блокнот, ежедневник, планер тэринэр курдуктар. Онуоха ыллаҕына дьиҥэр ити барыта туох Былааннаныы диэн бэйэтэ система. Ону буллаҕына киһи бастаан бэйэтин үөрэтиттэн саҕалыктаах эбит. Бэйэҕин үөрэтэн киирэн бардаххына, бэйэн ис баҕа санааларгын буллаххына, ону өссө була үөрэниэххэ наада. Оннук буллаххына биирдэ туруоруммут сыалларын маннык хайыыллар, туолаллар эбит. Манна биир сүрүн сүбэ илиинэн суруйуу буолар. Илиинэн суруйуу көмпүүтэргэ эбэтэр төлөпүөҥҥэ сурунардааҕар ордук дьайыылаах эбит. Торумнууру киһи күннээҕи үтүө кэмэлдьи оҥостуохтаах. Манна анал көмө буолар дьарыктар бааллар. Холобура, колесо баланса диэн. Ол эбэтэр киһи олоҕун араас эйгэтин сөпкө сайыннарыахтаах. Доруобуйа, үлэ, сайдыы, таптал барыта дьүөрэлии тэҥҥэ эри-дахсы буоларыгар дьулуһуохтаах. Былаан туруорунар, сыл туруорунар, уонна холобура сыл ортото игин онтуотун хүдэрэн кэбиһэр мотивацията суох буолан хаалар. Ону хайдах киһи мотивациятын тута сылдьарын сылдьары мотивацията мотивация сүппэтэҕинэ киһи сыалын биирдэ ситиһэр буоллаҕа дии. Ол иһин холобура дьиҥнээх баҕа санаатын суруйбут киһи оннук мотивациятын өтөрбөт. Ый аайы холобура ый аайы да буолбатар, оттон кварталга биирдэ били туохтаргын кытта бэрбэркэлэнэн көрүөххүн наада бэйэҕин сөпкө баран иһэбин дуу, суох дуу диэн һээп. Онуоха буллаҕына өйдүөххэ наада уонна былааннанарга биир чаас былааннаннаххына, суруннаххына эн биир күнү экономиялыыгын. Оччоҕуна мин холобура ый аайы хайатахпына, былааннана үөрэннэхпинэ, 12 күнү экономиялыыбын булаа дии. Ол иһин ити инник туох санаа киһиэхэ олохсуйан хааллаҕына, киһи бэйэтэ автоматически былааннана сылдьар буолан хаалар. Уонна трекер привычек диэн баар дьэ хас туох аайы план планер аайы баар буолла үчүгэй баайытык. Ити трекер привычек эми трекер привычек диэҥҥэ киһи эмиэ өйүн өйүн үлэлэтиэн наада. Мээнэ эмиэ галочка туруорааһын буолбатах. Биир кинигэни таахпын ыйга диэн холобура туох туруордум, привычка туруордум да. Уонна привычки привычка киһи характерын формируйдуур. Били барытын тутустаххына эн уже маннык характерын хайаан берер, бөҕөргөөн берер. Онтон характерын бөҕөргөөтөҕүнэ эн олоҕун уларыйар. Биир привычка холобура мин олохпун уларытыан сөп диэн киһиэхэ өй-санаа киириэн наада. Билигин киһи барыта оннук туох тенденция курдук материальнай өттүгэр бары баран хааллыбыт. Наар баҕа санаабыт барыта материальнай буолан хаалла. Киһи дьоллоох тук олороругар кыра да наада эбит дьиҥэр. Ону буллаҕына эмиэ бэйэҕин иһиллэнэн, бэйэҕин анализтанан, бэйэҕин үөрэтэн көрдөххүнэ киһи бэйэтин дьиҥнээх баҕа санааларын булан ылар. Онно үөрэниэххэ наада. Саҥа сыл саҥа сылга сылларгытын ситиһэргитигэр баҕарыам этэ. Хаһан даҕаны бэйэҕитигэр итэҕэлгитин сүтэримэн, киһи бэйэтигэр итэҕэллээх буоллаҕына, ханнык баҕарар сылы ситиһиэн сөп. Дьэ, кырдьык, сыалы ситиһэргэ былаанныыр сүрдээх тоҕоостоох, онон биһиги олохпутун киэргэтэр туһугар, уонуттан инникигэ эрэллээх буолар туһугар өрүү былааннана сылдьыаххайыҥ. Оттон дьэ, санатабыт, тохсунньу 17 күнүгэр оҕо айан таһаарбыты оҥоһугун күнэ. Билиэтиннэр, онуоха дьэ биһиги Сахабыт сирин оҕолоро, ыччаттара сүрдээх талааннаахтар, уонутун илиилэригэр дьоҕурдаахтар эбит. Ол курдук Марха бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Антон Слепцов «Өбүгэ ситимэ» диэн ааттаах остуол оонньуутун толкуйдаан олоххо киллэрбит. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Марха бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Антон Слепцов салайааччыларын кытта холбоон, остуол оонньуутун оҥорон таһаарбыттар. Бу оонньуу саха төрүт үгэһин, култууратын сайыннарар сыаллаах-соруктаах. Бу биһиги өбүгэ ситимэ оонньуубутун иккиттэн элбэх киһи оонньуур. Бу өбүгэ ситимэ оонньуубутугар чуоткыр оонньуу бар иһигэр. Бастакыта бу маут барыыта, иккитэ оҕунан ытыы, үсүө сыалы табыы, уонна төрдө бу балыктааһын. Бу бастакы оонньуубут маут барыыта, бу бии мауттаахпыт, уонна таба бар. Бу биги аҥар илиибитинэн маутпун барарга билэни тутабын уонна бу маутун бу таба монньугар киириэхтээх. Таба быралы 5 баллы берер, онно бу көрүҥҥэ уопсайта үс попытка береллер. Икки сонньу оҕунан ыты бу миэхэ үс кыл бериллэр, хас биирдии кыл туспа бааллаах. Кобах икки баал, куус үс баал, уонна тииҥ чуот баал. Онно биир метр ыраахтан бу уже ытабын. Мотиватына күскэ тардыбаппын. Оннур ыытым. Үһүс онньуу сылытабы, бу онньуу уже времягар барар. Бу биэха бес кумахтаах мөчүк бар, оны бу үс сыл. Бу сылы бир метр ыраахтан табахтаахпын. Оны хас бидди сыл икки баллы миэхэ берер. Бу бүтүк онньуут балыктааҕын биир мүнүүтэ эми бериллэр. Бу бастаан балык хабы көрдөххө судургу эрээри ыарахан. Хас бидди балык миэхэ үс балл берер. Марха бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар олус элбэх остуол оонньуутун сахалыы тыыннаан, саха төрүт култууратын оонньуу быһыытынан үөрэтэр бырайыактар үгүстэр эбит. Оҕону норуот оонньууларынан иитии олус элбэх туһалааҕын туһунан проект салайааччылара үллэстэллэр. Биһиги былаана оҕолору кытта дьарыктаммыппыт уже бэһис сыла буолла. Сыл аайы биһи миэстэлэһэбит. Сыл аайы муниципальнай, региональнай, онон российскай уровеннарга тахсабыт, ситиһилээхтик кыттабыт. Өбүгэ ситимэ оонньууну Антон салайааччыларын кытта бэйэлэрин оскуолаларыгар анал станогунан оҥорбуттар. Салгыы бу оонньууларын элбэтэн, хаҥатан хас биирдии саха ыалын таптыыр оонньуута буоларын туһугар үлэлэһэр киэҥ былааннаахтарын туһунан эттилэр. Биһиги бу өбүгэ ситимэ оонньуубутун биһиги төрүттэрбит, өбүгэлэрбит олохторун-дьаһахтарын хайдах дьаһанан, бултаан-алтаан олорбуттарын туһунан билиһиннэрэр сыаллаах оҥорбуппут. Ол иһин аатыгар бэйэтигэр киирэ сылдьар өбүгэ ситимэ диэн нууччалыы эттэххэ, это связующая нить предков диэн. Чахчы бу маннык остуол оонньууларын нөҥүө оҕо толкуйдуур, өйдүүр дьоҕурун сайыннарыахха сөп. Антон быйыл бу бырайыагынан инникигэ хардыы конференцияҕа кыттан, салгыы бүтүн Арассыыйатааҕы күрэххэ бараары бэлэмнэнэ сылдьар. Айина Егорова, Андрей Лазарев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, бу курдук биһиги оҕолорбут саҥаны айан, тутан, оҥорон таһаарар дьоҕурдара өссө даҕаны сайда турдун диэммит баҕарабыт. Оннуттан Антоҥҥа бу онньуугун өссө сайыннараҥҥын инникитин улахан бырайыак оҥороор диэммит баҕа санаалаахпыт. Онтон дьэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа сыллата үгэскэ кубулутан түөлбэлэр икки ардыларыгар хаар оҥоһуктара күрэҕи тэрийэллэр. Түөлбэлэр салайааччылара олохтоохтор олус көхтөөхтүк турунан туран, эрдэттэн бэлэмнэнэн кытталлар эбит. Быйылгы сылга сахаларга Иэйэхсит сыла үүммүтүнэн, майалар хаартан Иэйэхсити оҥороннор уулуссаларын киэргэттилэр. Уопсайа алта түөлбэ кыттан, бэл диэтэр Кэскил түөлбэҕэ оскуола оҕото оҥорсон киэҥ сэҥээриини ылбыт. Онтон Ураһалаах түөлбэҕэ хаар оҥоһук күрэх чэрчитинэн оскуола уонна оҕо сааттарын оҕолорун иккардыларыгар уруһуй куонкуруһун тэрийэннэр үгүс үлэ киирбит. Куонкуруска кыттыбыт үлэлэри быыстапка оҥороннор дьон дьүүлүгэр туруорбуттар. Уруһуйдары көрдөххө, оҕолор ис сүрэхтэриттэн дойдуга буола турар быһыыны-майгыны уруһуйдааннар анал байыаннай дьайыы бука бары дьоруойдарыгар туох баар үчүгэйи, үтүөнү, сырдыгы баҕараннар эйэлээх олох кэлэрин туохтааҕар да күүтэллэрин ыраас илиискэ түһэрбиттэр. Күрэхтэр түмүктэринэн кыайыылаахтары быһаараннар сэмэй бэлэхтэри туттарбыттар. Оттон хаар оҥоһуктар аны саас ууллуор диэри олохтоохтору уонна ыалдьыттары кэрэ көстүүлэринэн үөрдэ туруохтара. Олус көхтөөх бу түөлбэ дьоно бары мустаннар бу курдук биир санаанан кыттыһан, салайсан олус үчүгэйдик олороллорун биһиги бу чааска эһиэхэ кэпсээтибит уонна сырдаттыбыт. Майа улууһун олохтоохторугар өссө даҕаны Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ уонна билигин интервьюларын көрүөххэ. Балаһыанньабытыгар буоллаҕына туох хаамай общественнай сиргэ көстүүлээх сиргэ диэн ыйан туран түөлбэ аата баар буолуохтаах диэн ыйан тураммыт дьоннорбут сүрдээҕин тутустулар наһаа үчүгэй оҥоһуннулар бары иэйэхсити онно манна холобура оскуола оҕото кытта оҥордо. Күрэхтэһии бу күрэхпит хаамыытын ыыталлар наһаа үчүгэй бары көхтөөхтүк эбээ эһээ оҕо буолан тахсаннар үчүгэй байдык оҥоһуннулар көрөргө наһаа үчүгэй наһаа көхтөөх бу маннык күрэхтэр оттон дьону көҕүлүүр түмсүүлээх буоларга бэйэ-бэйэлэрин билсэн оннукка көҕүлүүр буоллаҕа дии. Уопсайынан биһи төлөбүлэрбит наһаа көхтөөхтөр туох күрэхтэри ыытабыт да барытыгар кыттан иһэллэр олох күрэхтэһии киирсии бөҕө буолар наһаа үчүгэй көрөргө. Дьэ кырдьык, көрөргө сүрдээх астык, киһи көрө-көрө үөрэр, астынар, сүргэтэ көтөҕүллэр. Мэҥэ Хаҥаластарга итии сиҥэҕэрдэбитин тиэрдэбит өрүү да маннык бырайыактары олоххо киллэрэ туруҥ. Дьэ онотон биһиги куйаар ситимҥэ кэлбит биир наһаа үчүгэй эҕэрдэни эһиэхэ анаан ааҕан иһитинэриэхпитин баҕарабыт. Бу эҕэрдэ хаартыскалаах күндүтүк саныыр оҕобутун Эрсааны 10 сааскын туолар төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үөрэххэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох оҕо сааһы наһаа күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт. Эҕэрдэни кытта төрөппүттэриҥ, убайыҥ Андрей уонна бары чугас дьонуҥ диэн суруйаллар. Бу эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ кыттыһабыт уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл аан ситиммит нүөмэрин санатабыт. Бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытаарын, суруйаарын диэн этэбит. Онтон билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн сайаҕас тылан тахсар сахалыы сонуннарбытын көрүөхпүт, ол кэнниттэн студиябытыгар төннүөхпүт. Үтүө сарсыарданан сарсыардааҥы сонуннары салгыыбын. Арассыыйа үрдүнэн хамнас орто кээмэйэ 84 тыһыынча солкуобайга тиийэ үрдээтэ. Дойду экономиката уустук пандемия дьаҥын санкциялары ааһан, биэс сыл иһигэр хамнас орто кээмэйэ балтараа төгүл улаатан, 84 тыһыынчаҕа тиийдэ. Маны тэҥэ дойду иһинээҕи валовай оҥоһуга бу кэм иһигэр 110 триллионтан 196 триллиоҥҥа тиийэ үрдээтэ. Онтон дойду экэниэмикэтэ сылга биир сыалай 9% үрдээбит. Бу көрдөрүү 2012-19 сыллартан биир сыалай 4 бырыһыанынан үрдүк көрдөрүү буолар. Саха сиригэр Аллайыахаҕа, Анаабырга уонна Булуҥҥа овцебыктар ахсааннара 8000 кэриҥэ төбөҕө тэҥнэстэ. Ол курдук Анаабырга уонна Булуҥҥа овцебыктара ааспыт сылга от ыйыттан атырдьах ыйыгар диэри аахпыттара. Учуонайдар иһитиннэрэллэринэн, учуоттуур үлэ түмүгүнэн тустаах кыыл ахсаана биллэ элбиир. Маны тэҥэ кэтээн көрүү түмүгэр овцебыктар ордук сииктээх, намыһах мэччирэҥ сирдэргэ уонна өрүс аттыгар баар хонууларга сылдьаллара бэлиэтэнэр. Бүлүү улууһугар кыстык этэҥҥэ ортолоон эрэр. Ол курдук манна сайын устата төһө да кураан күн-дьыл турдар, 25 тыһыынча кэриҥэ тонна от бэлэмнэнэн, бары көрүҥнээх хаһаайыстыбалар кыстыкка бигэтик киирбиттэрэ. Билиҥҥитэ 5% саппаас от баар, үлэ-хамнас былаан бэрээдэгинэн баран иһэр. Ол курдук быйылгы дьылга оройуон үрдүнэн 9 тыһыынчаттан тахса ынах сүөһү, 8 тыһыынча кэриҥэ сылгы кыстаан турар. Дьаһалта тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар болҕомтону күүскэ уурар. Ол курдук ааспыт сылга үүт туттарыытыгар 2 мөлүйүөнтэн тахса үбү көрөн, кэтэх хаһаайыстыбалаахтары өйөөтө. Аҕыс ыанар ынахтаахпын. Уоһатты төбө кыстаан турар. Аата этэҥҥэ тураллар. Бэйэм бу хотон туттубутум быйыл. Сүүһүнү төбөм элбэтэн иһэбин сыл аайы. Субсидия харчыта баар буолан бэркэ тутуннум диэн. Бэйэм астына сылдьабын. Абыранным. Урут бу эргэ хотоҥҥо кыараҕас баай буолааччы. Онон бу киэҥ куоҥ хотон, сырдык хотоннономмун астына сылдьабын бээ. Кураан этэ биһиэхэ, кураан оҕус буолан этэ ым-тым от баар. Тиийэр ини диэн эрэл санаа баар. Дьокуускайга саамай улахан поликлиника Гагарин уокуругар тутуллан 62 бырыһыаны сиппит. Саҥа смарт-поликлиника судаарыстыба уонна чааһынай бииргэ үлэлээһин тускулунан барар. Билигин 82 киһи инженернай Уот күөс ситимин тардаллар, кабинеттар быыстарын быспыттар. Саҥа тутууга биир сменаҕа 600 оҕо уонна улахан киһи көрдөрүөҕэ. Манна оҕо поликлиниката, дьахтар консультациятын кабинеттара баар буолуохтара. Диагностыыр салаа, суһал көмө станцията үлэлиэҕэ. Манна медицина саҥа тэриллэрин, ол иһигэр МРТ, КТ уонна эксперт аппаратын туруоруохтара. Билигин үһүс этээскэ кэлэн турабыт. Каркас по перегородкам полностью бүтэн турар. Билигин электрика уонна вентиляция кэтэһэбит. Электрика вентиляция кэллэҕинэ уже панеска нэдиэлэттэн отделка саҕаланар уже үһүс этээс. Иккис, үһүс, төрдүс, бэһис этээс уже по каркасу барыта бэлэм уже билигин. Бу сыл балаҕан ыйыгар республикаҕа спортивнай үҥкүүгэ бүтүн Арассыйатааҕы күрэх ыытыллыа. Буолаары турар күрэх тула республика спордун министрэ Леонид Спиридонов, эргиэннээҕи художественнай гимнастика уонна спортивнай үҥкүү федерациятын президенин Людмила Николаеваны кытта көрсөн кэпсэттэ. Көрсүһүүгэ чуолаан 2025 сылга федерация сайдыытын былаанын уонна буолаары турар күрэх тула кэпсэттилэр. Билигин художественнай гимнастика салаалара Дьокуускайга, Миирнэнгэ, Нерюнгрига, Ньурбаҕа, Намҥа, Хаҥаласка уонна Хатаска үрдүк таһаарыылаахтык үлэлииллэр, талааннаах оҕолору дьарыктыыллар. Ижевск куоракка булдьанан ытыыга бүтүн Арассыыйатааҕы бастыыр иһин күрэх ыытылла турар. Манна 22 саастарыгар диэри юниордар кытталлар. Маҥнайгы күн Саха сирин спортсменнарыгар үрдүк ситиһиилээх буолла. Ол курдук олимпийскай көрүҥҥэ пневматика бистилиэтинэн алтуона ытыыга тыҥааһыннаах финалга биир дойдулаахпыт Наина Гоголева Крым Республикатын ытааччытын Мария Галкинаны 16-6 ахсаанынан кыайан кыһыл көмүс мэдээли ылла. Маны тэҥэ хамаанданан пневматическай бистилиэтинэн тоҕуһуонна ытыыга Наина Гоголева уонна бииргэ төрөөбүт эдьиийдии балыстыылар Алина Аина Готовцевалар эрэллээхтик кыайдылар. Уопсайа 23 хамаанда кытынна. Хасырдааҥҥа хонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Үтүө күннэн. Түөкүттэр аһара элбээбиттэриттэн эбитэ дуу, бааннар харчы хамсааһынын кыраҕатык кэтиир буолбуттар. Онон урбаанньыты бэйэ дьарыктааҕа эрэ буолбакка, көннөрү киһиэхэ да элбэх харчы киирэрэ-тахсара тута болҕомтоҕо ылыллар. Маннык ис хоһоонноох иһитиннэрии соторутааҕыта социальнай ситимнэргэ тарҕанна. Бу төһө оруннааҕай? Бу туһунан Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥү нүөмэригэр ааҕыҥ. Саха сирэ хаһыат саҥа таһаарыытыгар өссө ханнык интэриэһинэй суруйуулар таҕыстылар? Сунтаар улууһун Хаданыгар олорор Уран Уус Иннокентий Иванову кытта суруналыыс Ангелина Васильева кэпсэттэ. Иннокентий Иванов сопхуоска рабочайынан, үлэ учууталынан, кулуупка ходуругунан үлэлээбитэ. Хадан киэсэтэ сыл аайы хаарынан ураты оҥоһуктары оҥорон биир дойдулаахтарга бэлэхтиир. Байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахпыт Иван Бугаев итэҕэллээх буоламмын эрэ тыыннаах сылдьабын диэн суруналыыс Сайаана Львоваҕа кэпсээтэ. Кини хорсун быһыытын таһынан дроннары суулларар болдьону толкуйдаан оҥорон, бэйэтин уопутун байыаннай дьайыыга тарҕатан элбэх байыаһы быыһаабыт. Үрдэл ырыа куонкуруһугар көрөөччү биһирэбилэ номинацияҕа тиксибит Святослав Эверстовы дьон «Калабельды сена до» диэн сүрэхтээбититтэн ыла кини атын кыттааччылартан чорбойо түспүтэ. Хаһыат бүгүҥҥү ыалдьыта ырыаһыт Святослав Эверстов. Саха тылын оскуолатын өрөспүүбүлүкэ дэриэбинэлэриттэн, оннооҕор омук сиртэн тиийэ ыйыталаһаллар диэн сэргэх кэпсээннээх омук тылын учуутала идэлээх Силис онлайн-оскуоланы аһан үлэтэн эрэр Дилара Николаева эрэдээксийэтигэр киирэн ааста. Кинини кытары суруналыыс Людмила Лоховова кэпсэттэ. Бу уонна да атын суруйуулары Саха сирэ хаһыат бээтинсэтээҕи нүөмэригэр ааҕыҥ. Саха сирэ хаһыаты кытта өрүү бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, быйыл Саха СССР норуодунай бэйиэтэ, Саха Республикатын искусстволарын үтүөлээх деятелэ, саха уһулуччулаах киһитэ Иван Гоголев төрөөбүтэ 95 сыла. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин бэрт сэдэх уонна күндү материалы көрүөхпүт. Бүлүүтээҕи филиал биһиги биир идэлээхтэрбит эһиэхэ анаан бүгүҥҥү биэриигэ анаан тураннар Бу Иван Гоголев 65 сааһын туолуутугар дойдутугар Бүлүүгэ кэлэ сылдьан бэйэтин санаатын үллэстибит, хоһоонун аахпыт устуутун көрүөххэйиҥ. Оо, сүрэҕим эрэйдээх, мин уоскуйбат сүрэҕим, эйигиттэн сылтаан элбэх эрэйгэ тэбилинним. Мин сааһым элбээн эрэр, от Оттон эн, мин сүрэҕим, мэлдьи уон аҕыстааххын, сыманнык куруук эдэр уйан буолар куоптааххын. Төрөппүтэ миигин таптал, таптал өлбөт тыынныа баҕар, уол уурастын кыыһын кытта сытар ииним да аттыгар. Таптал миигин уйадыппат буоллаҕына, Ол күн өлүүм таптал уоттаа уураһыытыттан иккиһин таптыы төрүүм. Уус-уран литератураны аахтахха, Кинини таптаатахха, сороҕор хара уутун тохтоххо, уус-уран литература киһи дууһатын байытан, алмаас курдук араас өҥүнэн чаҕылыйа оонньууругар көмөлөһөр. Поэзия курдук сырдыы, умайа, күлүмүрдүү туруҥ поэзия кэлиҥ, поэзия хонуутугар, уус-уран айымньы улуу хочотугар, айар үлэ аарыма байҕалыгар. Биһиги биир ураты матырыйаалы көрөн аһардыбыт. Маны Бүлүү куорат олохтооҕо, энтузиаст-видеограф Дмитрий Тарасович Иванов устубута. Онтон бүгүн биһиги студиябытыгар кини биир дойдулаахтара ыалдьыттыыллар. Ол курдук Чочу нэһилиэгин баһылыга Петр Дагаюсов, итиэннэ Иван Гоголев Кындыл түмэлин дириэктэрэ Галина Алексеева уонна Иван Гоголев Кындыл түмэлин пуондатын харайааччы Мария Лыткина. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттар. Дьэ, эһиэхэ Чочу нэһилиэгэр итиэннэ бу Бүлүү улууһугар сүрдээх улахан таһымнаах сыл үүннэ диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ бу Иван Гоголев чулуу айымньылара, кини уопсанан бу ааптар уонна суруйааччы, поэт быһыытынан үрдүк таһыма барыбытын даҕаны сөхтөрөр. Онотон Сахабыт сирин биир хаамай чулуу уонна киэн туттар киһитэ буолар буллаҕа дьэ. Дьэ, Петр Александрович кэпсэтиини эйигиттэн саҕалыахха. Бу биир дойдулаахтара кини аатын үйэтитиигэ туох үлэни ыытаҕытый? Онотон уопсанан кини туһунан туох үтүө санааны этиэҥ этэй? Үтүө күнүнэн буолуохтун. Биһиги Тончочу нэһилиэгэр үлэбит диэн сырдатар буоллахха түмэллээхпит. Уонна ону таһынан оскуолабыт Иван Михайлович Гоголев аатын сүгэр. Уонна Бүлүү куоратыгар этэр буоллахпытына бу оройуоннааҕы библиотека буоллун, народнай театр буоллун уонна бу аҕата тунуосайна туох памятник арыллыбыта Бүлүү куоратыгар уонна быйылгы сылга нэһилиэкпит оскуолатыгар бүүһүн ремоннааммыт оҥороммут сквер арыйбыттара оскуола коллектива. Онно биһи бэйэбит өттүбүтүнэн этэр буоллахпытына бу оҥоһуктардаах кэллибит. Ол оҥоһуктар этэр буоллахпытына толкуйдаан, ырытыһан, дьону кытта сэргээни кытта кэпсэтэн бараммыт бу скульптура күрэҕин ыытыаха диэбиппит. Ол курдук аһаҕас республика республиканскай конкурс тэрийбиппит уонна күн бүгүн бу 11 үлэ киирбитэ. Биһи үһүн аҕаллыбыт. Хараана эмээххин буоллун, күөкэс уус буоллун, бу хара кыталык уопсай өйдөбүлүн сырдатар скульптура буоллун. Онон олус интэриэһинэй үчүгэй үлэлэр киирбиттэрэ уонна ааспыт сыл оҕо саас сыла диэн буолта дии. Инньэ гынан биһиги оҕо саас сылыгар анааммыт хабырыстаах хобороос үлэ бастакы миэстэ буолбута. Ол үлэни бу түмэл үлэһиттэрин кытта сүбэлэһэн бараммыт памятник быһыытынан оҥорбуппут. Уонна ол оҕо саас көмүскэлин күнүгэр арыйбыппыт. Үөрүүлээхтик. Нэһилиэкпитигэр, түмэлбит киэргэнигэр. Уонна баҕа санаа быһыытынан аһаҕас халлаан аннытыгар түмэл оҥороорубут бу биирдилээн үлэлэрбит өссө памятник буолан тахсаллара буолла диэммит баҕа санаалаахпыт. Онтон көстөн иһиэ, бириэмэ көрдөрүө. Уонна 100 сылыгар билигин өссө диэри бэлэмнэнии үлэтэ бара туруоҕа. Онтон дьэ Иван Гоголев аатын сүгэр түмэл үлэһиттэрэ бу биллиилээх биир дойдулааххыт улуу поэт, улуу романист киһин сырдатарга күүскэ үлэлэһэр буолуохтааххыт. Мин билиһиннэриэм этэ. Үтүө күн буоллун. Иван Михайлович Гоголев киинэ түспүт, төрөөбүт дойдутунан Быттый алаас буолар кыракый. Бу дэриэбинэҕэ бу диэтэ дэриэбинэҕэ көһөн киирбитэ 1939 сыллардаахха. Онтон төрөппүттэрэ Уйбааны Москваҕа үөрэххэ ыытаарылар, борогуон гынаарылар атыылаан кэбиспиттэрэ. Онтон салалта бу өр уһуннук турбут дьиэни оскуолаҕа бас билиигэ биэрбитэ. Ол онно эдэр учууталынан ананан кэлбит Станислав Сумович Иванов олорор. Дьиэтэ, дьиэтигэр олорор уонна бу манна оҕолоро төрүүллэр. Онтон үөрэх салаата бу эдэр кэскиллээх салайааччыны таба көрөн дириэктэринэн аныыр уонна Станислав Самойлович Март Николаевич Прокопьев диэн биһиги бу дэгиттэр талааннаах бары өттүнэн барытынан туохтаах киһини биһигини Март Николаевичпытын үлэҕэ ылар уонна Иван Михайлович Гоголев музейын төрүттээн бу Март Николаевич элбэх үлэни ыытар, нэһилиэгин дьонун үйэтитиигэ. Сүҥкэн үлэлээх буолар уонна Бу түмэл хас сыллаахха Кындыл аатын сүкпүтэ? 2005 сыллаахха бу Кындыл аатын сүгэн, бу биһиги музейбит үлэлии турар. Сылын аайы биһиги холобур юбилейдэрин аайы буолбакка, сылын аайы бу Уйбаан Гоголевка аналлаах тэрээһиннэри тэрийэбит. Ол курдук былырыын 24 сылга биһиги бу брошюраҕа конкурс тэрийбиппит туох диэн, брошкаҕа туох тэрийбиппит Уйбаан Гоголев хара кыталыгынан. Ол онно бу нэһилиэк, улуус тан барылыттан кыттыбыттара. Олортон бу көрдөрүүгэ аҕалан Аха, бу түмэл республикаҕа биллэр бай пуондалаах диэн ааттыыбыт дии. Маныахаттан бу Иван Гоголев үлэтэ, олоҕо эрэ буолбакка, манна Чочу нэһилиэгин биллэр-көстөр улуу дьоно эмиэ бааллар. Ырыаһыттара буоллун, артыыстара буоллун дии. Ол туһунан кэпсиэххэ эрэ. Оннук. Биһиги музейбыт 2004 сыллаах хаҥас зданияҕа көһөн бу 2005 сыллаахтан Иван Гоголев аатын сүгэр. Уонна тон музейга баар фонда Иван Гоголевка эрэ буолбакка, нэһилиэктэн тахсыбыт чулуу дьоннорбутугар, нэһилиэк олоҥхоһуттарыгар, колхозка, тыылга үлэлээбиттэргэ, сэрии кыттыылаахтарыгар матырыйаалларынан баай. Уонна оттон буоларын курдук сыллааҕы былаанынан хас биирдии бу биһи дойдубутугар олорон ааспыт дьоннору барыларын бэлиэтээн, кинилэргэ выставка оҥорон, оттон уонна ити олоҥхоһуттарбытыгар сэриилэр быйыл сэрииттэн кыайыыбыт аҕыһуон сылыгар эмиэ улахан үлэлэр бараары тураллар. Оттон ол курдук. Айар киһи аатын айымньылара ааттаталлар, оттон бу сирдээҕи олоҕун туоһута кини оҕолоро онотон инники көлүөнэлэрэ буолаллар. Дьэ оното бу Иван Михайлович Гоголев оҕолорунаан, кини кыргыттарынаан төһө ситимнээхтик билсэҕитий? Биһи нэһилиэк кыргыттарын кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Ол курдук Лена Ивановна Гоголева Саха академическай театр үлэһитэ, уонна Анна Ивановна Гоголева Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан литературнай түмэл үлэһитэ. Оннуттан бұл ааспыт сылга этэр буоллахпытына бу Иэйэхсити кэлитии диэн «Не отворачивайся, богиня милосердия» диэн нууччалыы тылбаастаммыт кинигэтин таһаарбыппыт. Бу сылга юбилейнай сылбытыгар үһүс хараҕа третий глаз диэн бу күннэргэ сүрэхтэниэхтээх. Оннуттан ол кинигэ тахсыыта буоллун, кыргыттара бэйэлэрэ даҕаны бу аҕаларын туйаан хатаран диэххэ дуо Анна Ивановна бэйэтэ кини суруйааччы буолар уонна кыыһа эмиэ холобур бу театр буолан наара суох буоллун бу Иван Михайлович Гоголев эмиэ айымньыларын кытта сибээстээхтик үлэлиир буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол сибээспитин ситиммитин быспаппыт өссө даҕаны былааннарбыт элбэхтэр оннуттан олоххо киирэн иһиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Ото те тэрээһиннэр тустарынан наһаа үчүгэй кэпсээн аасыга туту бу үбүлүөйдээх сылга эмиэ тэрээһиннэр былааннанан турар буолуохтаахтар. Улахан тэрээһиннэртэн тугу чорботон этиэххэ сөбүй? Оттон бу күннэргэ бүгүҥҥү күнтэн саҕалана диэххэ наада. Ол курдук литературнай музейга бүгүн выставка арыллыыта буолуохтаах. Ону таһынан Национальнай библиотекаҕа бу Иван Михайлович Гоголев айымньытын сүгүрүйээччилэр, кини үлэтин сүгүрүйээччилэр мустаннар, биир дойдулаахтара буоламмыт эмиэ төгүрүк остуол тэрийиэхтээхпит уонна Саха академическай театрга Хара кыталык спектаклы уонна Наара суоҕу көрдөрүөхтээхтэр. Бүгүн үс чаастан буолар да? Бүгүн үс чаастан буолар Национальнай библиотекаҕа. Күндү ыалдьыттарбыт, ыраах Бүлүү улууһуттан кэлэн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээхтик астын, буолар тэрээһиҥҥит олус диэн киэҥ далааһыннаахтык, үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар баҕарабыт. Махтанабыт. Уонна Иван Михайлович Гоголев Кындыл аата үйэлэргэ ааттана турдун, кини үйэлээх айымньылара хас биирдии саха киһитин инникигэ кынаттаатын. Үөрэр-көтөр күҥҥэ арыт, ааппын ахтан аһараарыҥ, таптыыр сахам тылынан, диэн этэн хаалларбыта саха норуодунай поэта Иван Михайлович Гоголев Кындыл. Кини айымньылара сыанаҕа туруоруллан, көрөөччү киэҥ биһирэбилин ылан күн бүгүҥҥэ диэри тиийэн кэллилэр. Онуоха Иван Гоголев аата Саха академическай театрын эркинигэр кыһыл көмүс буукубаларынан суруллан турар. Иван Михайлович Гоголев Кындыл төрөөбүт литературатын үтүөкэннээх айымньыларынан байыппыт саха биллиилээх, бөдөҥ суруйааччыта буолар. Маны сэргэ кини Саха театрын кытта өр кэмҥэ таһаарыылаахтык үлэлэспит, үгүс айымньылара сыанаҕа туруоруллубут суруйааччы. Кындыл айымньыларынан испэктээктэр Саха театрын бастыҥ туруоруулара. Кини айымньылара бу Саха театрыгар куруук тураллар. Холобур, режиссердар, бу эдэр режиссердар ыланнар эмиэ араас истиилинэн холобур туруораллар. Уонна идеяна ис хоһоонунан кини айымньылара куруук бу билиҥҥи бириэмэҕэ даҕаны куруук ыталлар, көрөөччү сүрэҕин таарыйаллар. Иван Гоголев айымньылара дьоҥҥо норуокка тиийиитэ судургу буолбатах этэ. Онуоха айымньы сыанаҕа туруоруллан, көрөөччү дьүүлүгэр тахсыыта төһүү суолталаммыта. Хас биирдии туруоруу туһунан остуоруйалаах, хатыламмат дьикти дьылҕалаах. 1968 сыллаахха Саха театра Уйбаан Гоголев диэн драматург саҥа Өлүөнэ сарсыардата диэн хоһоонунан драма суруйбут үһү. Ону дьэ туруораллар үһү диэн биһиги истэр этибит. Истэбит. Онтон буоллаҕына арай 68 сылга туруораары гыммыттарын баба бүспүттэр диэн иһиттибит аны. 1969 сыллаахы күһүнүгэр Саха театры киирбиппит кэннэ Уйбаан Гоголев иккис варианын суруйбута. Уопсайынан бу Өлүөнэ сарсыардатын хэттэ, хэттэттэн да элбэх төгүл маннык вариант бу оҥорбута. Баҕар бу буолуо, бу буолуо диэн. Федот Федотович Потаповка кэргэн тахсыбытым 74 сыллаахха. Онтон ылата буоллаҕына Уйбаан Гоголевы кытта кинилэр доҕордоһоллор. Ол иннинэ ити Туймаада сыадатын кэнниттэн Хотугу Хибэкки диэн опереттаҕа олох үчүгэйдик үлэлиир Гран Григорян музыктыгар иннигинэн икки оччолорго 31 эрэ аастаах уолаттар диэххэ олох бэйэ-бэйэлэрин маннык туохтаан көҕүтүһэн туох бэйэ-бэйэлэрин хайҕаһан диэххэ олох биир тылы буланнар итинник үлэлээн киирэн барбыттара. Наара уоҕа эмиэ сүрдээх туохтук ылыммыттар. Биир-икки күн барыаҕа уонна бүтүөҕэ диэн. Бэйэлэрэ наһаа үөрэллэр, үчүгэй, үчүгэй боҕо дииллэр гынан баран, холуута суох спектакль дииллэр. Итини холуута суох хайа киһи көрүөҕэй диэн. Ити 64 сыллаахха бу спектакль турбута наара суох. Уонна биир даҕаны сыл көтүппэккэ мэлдьи толору залаҕа оонньуунан бу баччааҥҥа кэллэ. Саха театра Иван Гоголев үбүлүөйдээх бэлиэ сылыгар ураты болҕомтону ууран күндү көрөөччүлэригэр үгүс тэрээһини бэлэмниир. Саха театрын көмүс пуондатыгар киирбит испэктээктэр итиэннэ ураты саҥалыы көрүүгэ олоҕурбут поэзия дьоро киэһэтэ. Иван Михайловичтыын мин бииргэ үлэлэспит дьоллоохпун. Биһиги бу Үүнэр көлүнэ государственный театра урут Көркүлүү театр диэн эттибит. Оччолорго аан бастакы биһи спектакльбыт Абааһалаах кылаакка Иван Михайлович бэйэтэ кэлэн биһигини кытары үлэлэспитэ. Онтон бу кини поэзията диэн олох халлааҥҥа космоска көтө сылдьар хоһооннор дииһэн мин. Уонна кини хоһоонноро бэйэлэрэ маннык дьүрүскэн тыстаахтар, бэйэлэр дорҕоонноохтор диибин. Онон бу хоһооннор хайаан даҕаны көннөрү туран эрэ буолбакка, бу үҥкүүлүү сылдьан, ыллыы сылдьан, кини сүрдээх элбэх ырыалардаах дии. Ол иһин кини поэзията музыкалаах бэйэтэ туспа. Биһиги пластическай ол эбэтэр хахылыы эттэххэ хамнаныылаах уонна хоһоон ааҕабыт хамнана-хамнана. Ол иһин арый долгутуулаах буолар. Оннотон Иван Гоголев-Кындыл миэхэ улус чугас поэт буолар тоҕо диэтэххинэ кини Хара кыталык диэн айымньытыгар мин сүрүн оруолу толоробун. Саха биллиилээх суруйааччытын норуотунай поэт Иван Гоголев-Кындыл айымньылара өссө да кэлэр кэмнэргэ ааҕааччыны умсугутар, көрөөччүнү кынаттыыр, саҥа саҕахтарга сирдиир үрдүк аналлаахтар. Саха тапталлаах суруйааччытын олоҕо норуотугар бэлэх уунан айан хаалларбыт айымньыларынан сыанаҕа туруоруллубут испиктээктэринэн салҕанар. Алексей Борисов, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ үтүө хасыатын болохтун эһиги саҥа күн биэритигэр холбонон олороҕут. Онтон бу чааска биһиги аан ситиммитигэр истин тыллаах эҕэрдэлэр кутуллаллар, олортон оттон биһиги биир-биир ааҕан саҕалыаҕыҥ. Ол курдук Амма Алтаныгар олорор тапталлаах аҕабытын, эһэбитин Семен Петрович Борисовы 60 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Доруобай, дьоллоох буол, таптыыбыт, ахтабыт диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр Ньурба Дьаарханыттан Григорьевтар дьиэ кэргэттэрэ уонна биһиги бу эҕэрдэҕэ эмиэ кыттыһабыт. Оннук. Дьэ онтон харскатын ылыахха. Өссө даҕаны элбэх эҕэрдэлэр манна бааллар. Онотон салгыы эмиэ эҕэрдэҕэ киириэххэ эмиэ хаартыскалаах Ньургуяна текста бар да. Ээ, бар эйиэхэ бар. Миэхэ манна то хаартыска көстөн турар. Ээ, тохтора билигин арыйа. Планшеттан ааҕыахха наада. Убаастыыр дьүөгэбин, бу соседты ыаллыы олорор дьүөгэбин, чугас киһибин, Арассыыйа Саха сирин доруобуйатын харыстабылын туйгунун, элбэх бэлиэ хаһаайкатын, өр кэмҥэ Дьааҥы улууһун Адыаччы балыыһатын сэбиэдиссэйинэн үлэлиир фельдшер идэлээх Татьяна Александровна Новгородованы бүгүҥҥү үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн 65 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, дьолу, дьиэ кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин куруук аттыгар күүс-көмө өйөбүл буола сырыттыннар диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр Валентина уонна кини оҕолоро күтүөтэ, сиэннэрэ диэн эмиэ наһаа үчүгэй эҕэрдэ. Уонна өссө биир эҕэрдэ баар оскуола. Күндү кыыспытын Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын сэттис кылааска үөрэнэр Федорова Таняны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕа санааҥ барыта туоллун. Онотон хаарскатын көрдөрүөххэ. Чокурук. Эҕэрдэлиибит төрөөбүт күҥүнэн. Аха, Таняҕа эйиэхэ бу төрөөбүт күҥҥүнэн, бэлиэ түгэҥҥинэн итиитик истинник эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьэ бу курдук биһиги ыыппыт эҕэрдэлэргитин аахтыбыт, тириэрдибит, өссө даҕаны биһиэхэ ыытаарын, суруйаарын диэммит этэбит. Онтон билигин биһиги көрөөччүлэрбит бу саҥа күн биэриитин көрө-көрөлөр, тэҥҥэ уһукта, чэйдии, аһыы олорор буолуохтаахтар, өтө сорох-сорохтор үлэлэригэр, үөрэхтэригэр уһуйааҥҥа, оскуолаҕа бараары бэлэмнэнэ сылдьар, тэринэ сылдьар буолуохтаахтар. Маныаха оттон биһиги бу дьиэҕэ олорооччуларга олус үчүгэйдик бу түргэнник уһуктарга кыра хамсаныылары уонна сүбэлэри этиэхпитин баҕарабыт. Дьэрэ ханнык сүбэлэр баалларый? Эн илиигин маннык таһаардын уонна икки тарбаххын чороччу тут. Икки тарбаххын чороччу ыйар тарбаххын уонна ортоку тарбаххын сөп. Уонна бу ортоку ыйар тарбаххын кулгааҕын кэннитигэр ытаҕын. Ортоку тарбахы маны тутан бараҥҥын икки өттүн хөп икки илиигинэн уонна олус күүскэ хуманнык аалыахтаахпыт тэтимнээх оҕустук. Дьэ, оччоҕуна биһиги хааммыт эргиирэ түргээтиир, толкуйдуурбут эмиэ олус түргэн буолар уонна биллэн турар биһиги түргэнник уһуктабыт диэн. Онон эһиги... Дьэ, хайдары көмөлөһөр курдук. Көмөлөһөр курдук, аха. Маны эһиги бу үлэҕитигэр олорон эрэҥҥит тэбис тэҥҥэ эмиэ маннык биһигини ханаан тураҥҥыт оҥоруоххутун сөп, оччоҕуна түргэнник уһуктарга көмөлөһүөҕэ. Ахта саныы таарыйа диэби курдук. Аны билээн диэ. Эрчиллиилээх. Оттон эмиэ эрчиллиилээхпин диэбит курдук туох тыл өс өттүгэр сөп. Холобура, киһи сарсыарда туран баран дикцията наһаа соччо буолбатах дии. Ону холобура көннөрүөххэ сөп. Бэрт судургу хамсаныылары оҥорон үксүн манна айах үлэлиир, ону бу сирэй быччыҥнара. Баара суоҕа икки латыынныы букваны этиэхпитин наада. Бастаан Q диэн. Маннык букуба бар Q диэн. Q диэн олох туохтук этиэхтээх доргуччу Q уонна уоскун аллара гыныахтаах маннык сөп Q гынаҕын сөп. Онтон буоллаҕына иккис хамсаныыбыт X диэн буолар. Маннык X диэн буква бар бытта дии. X диэҥҥэ олох мичээрдиигин олох туоххун бу уоскун кэннигэр ыытаһатыахтаахын маннык. Олох кэннин диэки маннык ыытаһатыахтаахын X диэгин. Уонна сүүрбэччэтэ эник оҥордоххуна дикцияҥ тупсар диэн этэллэр эбит Аха. Дьэ, чоҕуна маннык гынар эппит билигин күндү көрөөччүлэрбит. Бу тарбахтаргыттан чороччу тутан бараҥҥыт бииргитин манна бу кулгааххыт иннигэр уонна кэннигэр илдьэн бараҥҥыт олус тэтимнээхтик хамсата-хамсата XQ XQ диэтэххитинэ Эбэтэр төттөрүтүн Q X Q X Вот, аны диэтэхпитинэ биһи түргэнник уһуктуохпут уоннаттан биллэн турар сарсыардабыт олус ситимнээхтик саҕаланыаҕа. Аннык. Онтон уонна били сарсыарда сорох дьон уһуктан бараннар сэрээккэ оҥороллорун хүрэҕэлдьииллэр дии. Онно мин боростуой сүбэни этиэхпин баҕарабын. Бу атахпыт төбөтүгэр туран бараммыт олус түргэнник эмиэ тэтимнээхтик ыстаныахтаахпыт. Түргэн түргэнник. Оччоҕуна Э, туран эрэн туран эрэн буолаа атаҕын төбөтүгэр туран эрэн. Оччоҕуна бу биһиги метаболизммыт түргэнник үлэлээн эмиэ хааммыт эргиирэ түргээттиир эбит. Наһаа үчүгэй дии? Наһаа үчүгэй эрчиллиилэри эттиҥ. Эрдэ оттон билбэккэ сылдьыбытым, бүгүн биллим элбэҕи, уонна эһиги эмиэ элбэҕи арыйбыккыт буолуо диэн эрэнэбит. Салгыы угуйук, саҥа чааска көрсүөхпүт. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү тиисин төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пииригэр холбонон олороҕут. Биһиги саҥа чааска үктэннибит. Дьокуускай куоракка сарсыарда аҕыс чаас буолла. Оннуттан бүгүн биһиги тохсунньу уон сэттис күнүгэр нэдиэлэбит түмүктүүр үлэ түмүктүүр күнүгэр чөл күҥҥэ үктэннибит. Таайтарыылаах таҥха кэмэ түмүктэнэрэ чугаһаата. Уоннаттан уопсайынан бу кыһыҥҥы саамай тымныы уонна тыйыс кэмнээх тохсунньу ыйбыт эмиэ ортотуттан ааста уоннаттан бүтэһик уһугар тиийэн эрэр онон кытаатаммыт сандал сааһы көрсөргө оргууй наллаан бэлэмнэнэ туруохха сөп ол да буоллар чараастык таҥнымаҥ күммүт уһаатар уһаан иһэр да буолар син биир тымныы таһырдьа уоннаттан бу сарсыарда халлаан туруга хайдаҕын билигин билиэххэйиҥ уоннаттан күнүс хайдах буолуоҕай Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ бу көрдөрүү 30 градус буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар 4 32, соҕуруу улуустарга 118, Бүлүү сүнньүнэн 35, 36, Өлүөнэ алын тардыытынан 33 27, арҕаа улуустарга 32 27, Халымандиир улуустарыгар 4 8, 4 Дьааҥыга 4-9, 4-3, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 4-7, күнүһүн эмиэ 4-7 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 33 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 31 градус тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Курдук биһиги бүгүҥҥү күннээҕи күн-дьыл туругун иһиттибит. Онтон сотору кэминэн бу өрөбүллэргэ уонна үүнэр күннэргэ өссө хайдах тымныйыа, сылыйыа, сылыйыа дуу диэни биһиги сотору кэминэн тускул билгэтиттэн истиэхпит. Онтон бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сардананы эфиргэ сардаҥ хоннор көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Дойду президенэ китинчэ хүрбэ биэс сылы аҕа дойдуну көмүскээччи сылынан биллэрбитэ. Бойобуой дьайыы бэтэрээнэ аат Курскай обласка өстөөҕү кытары охсуһа сылдьар буойуттарга иҥэриллиэ. Билигин байыастарга уонна кинилэр чугас дьонноругар социальнай мэктиэлэри кэҥэтэр үлэ ыытыллар. Мантан биирдэстэрэ ДНР уонна ылынар байыастарын байыаннай биэнсийэлэрин, нэһилиэстибэ болдьоҕун ылыныытын уһатыы. Маны тэҥэ бааһырыыны ылбыт байыас дьиэ кэргэттэригэр 35 хонукка диэри уоппуска күннэрин көрүү сокуон барылын ылыныы сабаҕаланар. Чурапчы улууһа республикаҕа хороҕор муостаах иитиигэ үрүҥ илгэни ылыыга биир бастыҥнара буолар. Ол курдук ааспыт сыл үүт былаанын толорон эбии 200 туоннаны ыан уопсайа 5000 кэриҥэ туонна үүтү судаарыстыбаҕа туттарбыта. Быйылгы сылга эмиэ сүөһү ахсаанын энчириппэт туһугар үлэ барар. Ааспыт күһүн барыта хүрбэкки тыһыынча кэриҥэ төбө хороҕор муостаах, ол иһигэр 6 тыһыынчаттан тахса ынах уонна 16 тыһыынчаттан тахса сыспай сиэлээх кыстыкка киирбитэ. Сайынын күн-дьыл туран миэстэтигэр 36 тыһыынчаттан тахса тонна от, тыһыынча 605 тонна сиилэс, тыһыынча 68 тонна сенаж бэлэмнэммит. Маны тэҥэ 3 тыһыынча тонна кур оттоох кыстыкка үктэммиттэр. Онтон кыстыга этэҥҥэ туруохпут диэн эрэллээхтэр. Бүгүҥҥү туругунан оппут саппааһа хүрбэ тыһыынча 807 тонна тэннэһэр, сиилэспит 1116 тонна, сенажпыт 814 тонна. Кыстыкка 106 тонна комбикорм уонна 135 тонна эбиэс эбии аһылык быһыытынан тутулунна. Биирдиилээн предпринимателлэринэн ИП Федотовынан хааччыллыы бара турар. Горнайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын улуустааҕы управлениетын көҕүлээһининэн түргэнник ситэр дьиэ көтөрдөрүн иитиигэ кэккэ сылларга элбэх үлэ ыытылынна. Ол курдук былырыын нэһилиэнньэҕэ 3 тыһыынча кэриҥэ куурусса, 105 сибиинньэ оҕото, 105-тан тахса хаас, 500 чэкэ индюк уонна тыһыынча кэриҥэ бройлер хааччыйыыта кыаллыбыта. Мантан улуус дьиэ кэргэттэрэ 2 тонна 800 киилэ индюк, 1 тонна 100 киилэ бройлер уонна 3 тонна 960 киилэ сибиинньэ эттэрин хааччыммыттара. Бэрдьигэстээх нэһилиэгин Андреевтар дьиэ кэргэттэрэ билигин индюктарыттан уонна саха кууруссаларыттан күннэтэ аҕыс-тоҕус сымыыты ыла олороллор. Бу биэс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төһүү күүс буолар. Ол сай түөт умит ылбыты. Э, түөт үндүүгү ыллаҕым дэ. Чуппускалары ылаҕардарбытым. Ыйым, э, апрельга ылбытым. Онтун бу зөһүм ыттыһы дьалар күһүҥҥэттэн. Баттаарыгын аллар өссө. Онун байан баттаппаппын быдьаан иһэбит. Онну. Ити кууруссалар эмиэ баттаарыгын аллар ону. Пока баттаппаппын. Мин күн аайы ас астыырбар бу сымыытым баарыттан увереннайбын хаачыстыбыннай. Маҕаһыынтан иин ылбаппыт бэйэбитигэр баар. Онно саха кууруссата качествота үчүгэй. Быйыл 85 сыллаах үбүлүйүн дуобакка республика 13 төгүллээх чемпиона Николай Савинов бэлиэтиир. Кини Саха Республикатын спордун сүүрбэһис үйэҕэ лауреата, Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, 64 харахтаах дуобакка СССР спордун уонна дуобат аан дойдутааҕы федерациятын маастара буолар. Кини бирииһигэр үгэс быһыытынан оҕолорго республика күрэхтэһиитэ үрдүк таһымнаахтык ыытыллар. Кини дуобатынан дьарыктанар оҕолор толкуйдуур дьоҕурдара сайдарын итиэннэ кинилэр билиигэ-көрүүгэ тардыһалларын, бэрээдэктээх уонна дисциплинэлээх буолалларын бэлиэтиир. Якутия авиакомпания 2025 сыллааҕы саас сайын расписаниетыгар олоҕуран Харбиҥҥа диэри эбии рейстэри оҥоруоҕа. Бу туһунан авиакомпания пресс-службата иһитиннэрэр. Харбиҥҥа диэри эбии рейстэр кулун тутар бүтүүтүттэн саҕалаан алтынньы бүтүөр диэри оҥоһуллуохтара. Ол курдук билигин бар чэппиэрдээх рейс таһынан Дьокуускай Харбин бэнидиэнньиккэ, Харбин Дьокуускай оптуорунньукка рейстэр оҥоһуллуохтара. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги өбүгэлэрбит саҕаттан, былыр-былыргаттан күн-дьыл туругун олус диэн кэтиибит, маныыбыт. Маныаха норуот синоптига Тускул биһиэхэ күннэтэ бэйэтин сылыгын этэр. Дьэ бу чааска кини тугу сылыктыырын көрүөҕүҥ, Тускул билгэтин күндү көрөөччүлэрбит ыытабыт. Үтүө харсыарданан телевизоры көрөөччүлэр бастаан туран саҥа үүммүт иэйиэхсит ийэ хотун сылынан уонна таҥхаһыт таҥха хаан айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Тохсунньу ый тоҕус күнүгэр үргэлбит ыйы кытта алтыста. Балтыһыы оруобуна күнүгэр буолла. Уонна ыйбыт үргэли ортотунан ааста Бу маннык ааһыстаҕына, быйыл сайын үчүгэй сайын буоларын билгэлиир. Тохсунньу 14 күнүгэр Баһылайап таҥара күнүгэр былыппыт саҕарыйан биэрэн, ыраас халлаан туран, үгүс сулустаах түүн буолбута. Онон тойонноотоххо, норуот билгэтэ этэринэн, аны сайын элбэх дьэдьэннээх, отонноох сайын буоларын күүтэбит. Тохсунньу 19 күнүгэр өрөбүлгэ сүрүкүттэр бары киирэллэр. Кириһиэнньэ таҥараны бэлиэтиибит. Бу күн уу барыта сибэтиэй буолар. Уол уунан дьиэни-уоту, сүөһү турар хотонун, бэйэни ыраастаналлар. Бу күн ылыллыбыт ууну сылы быһа уура сылдьан эмтэниэххэ, ыраастаныахха сөп. Тохсунньу ый 18 күнүттэн тохсунньу ый 25 күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта туску. Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга дьэ бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 33 25 градус тымныы буолар. Күнүскү өттүгэр 27 25 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 28 23, күнүһүн 23 21 градус сылаас буолар. Өрөбүл күн хаардаах, бэнидиэнньик уонна вторник күн кыраһа хаардаах уонна сэрэдиэс чэппиэр күн эмиэ бу күннэргэ барытыгар кыраһа хаардаах буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга суббота өрөбүл күн түүнүн 35 сүүрбэттэ, күнүһүн 30, 31 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 25, 23, күнүскү өттүгэр 21, 21 градус буолар. Уонна Бу өрөбүл күн хаардаах күн буолар, онтон бэнидиэнньик, оптуорунньук күн эмиэ хаардаах буолар, онтон сэрэдэ-сэппиэр күн кыраһа хаардаах буолар. Уонна бу өрөбүл күн хаардаах күн буолар, онтон бэнидиэнньик, оптуорунньук күн эмиэ хаардаах буолар, онтон сэрэдэ-сэппиэр күн кыраһа хаардаах буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга Бу суббота күн түүнүн 439 буолар, күнүһүн 32 сүүрбэкки. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэлдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4 16 12, күнүһүн 14 10 градус тымныы буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бу сэрэдэ күн хаардаах буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бэдиэнньик күн күүстээх эмиэ тыал түһэр. Маны сөкүүндэҕэ 11-12 метрэлээх тыал түһэр. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга эмиэ бу субуота өрөбүл күн түүнүн 23 27, күнүһүн 14 19 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 19 18, күнүһүн 15 13 градус тымныы буолар. Дьэ уонна соҕуруулар хаалуустарга бэйдиэни күн эмиэ күүстээх тыал, манна сөкүүндэ 12-14 метрэҕэ түһүөҕэ. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өргө түүҥҥү түөрт дьамана тымныы тымныйан эрэр. Түүҥҥү түөрт түөрдөн алта түөрдөн тоҕус градус тымныы буолар, күнүһүн түөрдөн алта түөрдөн үс. Ол гынан баран сэрэдэ чэппиэр күн маана түүҥҥү өттүгэр түөрдөн алта түөрдөн үс буолар, күнүһүн 48 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга дьэ бу республика үрдүнэн саамай тымныыбыт буолла. Субуота өрөбүл күн түүнүн түөрдөн түөрт бииһэн градус буолар, күнүн түөрдөн аҕыс биэн. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ түөрт түөрдөн түөрт 38, күнүһүн 38, 34 градус тымныы буолар. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 39 түөрдөн түөрт буолар, күнүскү өттүгэр 39 түөрдөн үс буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр түөрдөн түөрт түөрдөн биир, күнүһүн түөрдөн биир, 37 градус тымныы буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуотарга түүҥҥү өттүгэр 34 30 градус тымныы буолар. Күнүскү өттүгэр 31 30 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 27 21, күнүскү өттүгэр 20 14 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Арктика эҥэр улуустарга дьэ бу субу сэрэдэҕэ уонна чэппиэр күн дьолхон тыаллар түһэллэр, тыаллар саҕаланан эрэллэр. Ол курдук сөкүүндэ 12-13 миэтэрэлээх сэрэдэ күн, чэппиэр күн 13-19 миэтэрэлээх улахан бурҕалар түһэллэр. Аны дьэ күммүтүгэр эмиэстиилэрбит буола тураллар. Онтон быйыл кыһыллаах кэм арыый да буолан эрэр, ол кэнэн баран син биир бааллар. Ол курдук тохсунньу 18 күнүттэн сүүрбэ күннэригэр да үс бааллаах астыы буолар. Манна тон сэрэнэн син дьэсэрэтэби, ону таһынан масыалаах дьоннор хэрэнин, онтон аты күннэргэ барыта үчүгэй күннэр, онон дьэ бу үс күнү хайдара гынан тулуйуохха наадала бу субботаттан понедельникка дылы. Сайдам саҥалаах сахам дьоно. 12 ыйга олордооччу, кэрэ кэскили тэрийээччи, эригэ дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн сибээстээх, саҥа саҕаланары сабаҕалааччы, инники хардыыны инникилээччи, таҥхаһыт, таҥха хаан тойон, бэттэх көрөн мичиккин. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эбииргэ көрсүөххэ диэри туску. Саҥа күнүнэн эҕэрдэ күндү көрөөччүбүт эйиэхэ. Уоннаттан бу сарсыарда үтүмэн үөрүүнү, сырдыгы кэрэни эйиэхэ баҕарабыт. Биһигини кытта бииргэ буоларыҥ иһин өссө төгүл махтанабыт уонна ситиһиилээх күн буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уоннаттан киһи бу саҥа 2025 сылга үктэммитчэ хайдах эрэ бэйэтин олоҕун тупсарыан баҕарар, холобура, бу олох да хаачыстыбатын өттүнэн, дохуот да өттүгэр, ону холобура киһи эрдэттэн үчүгэйдик былааннанар, сааһыланар буоллаҕына, киһи бэрээдэктэнэр эбит. Оннук ээ. Уоннаттан бу саҥа сылга туруоруммут сылбытын, баҕа санааларбытын хайдах ситиһэбит? Манна сөптөөх былаан көмө буолуохтаах. Онон саҥа үүммүт сылга сылгытын үчүгэйдик былааннааҥ, дьиҥ баҕа санааҕытын олоххо киллэрэргэ дьулуһуҥ диэн тураммыт, тустаах экспертэн биһиги биир идэлээхпит сүбэ-ама бөҕөтүн ылла, салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Хас биирдии киһи саҥа сыл үөрүүлээх түүнүгэр баҕа санаатын этэр. Оттон ол баҕа санаа сыл устата олоххо киирэригэр үлэ барар дуо? Туолбатах баҕа санаа диэн суох буоларын туһугар киһи бэйэтэ үлэлэһиэхтээх эбит. Өскөтүн сөпкө торумнуур бэйэҕин кытары үлэлэһэр эбит буоллахха, баҕа санаа хайаан да туоларын экспертэр бэлиэтииллэр. Оччотугар сөптөөх былааннаныы диэн тугуй? Ото киһи барыта били былааннаныахтаахпын диэн күннээҕинэн былааннанан олоробут бары сөп. Мин били анализтаан көрдөхпүнэ оннук били ради галочки эрэ галочка туруораарлар, били тугура ханна эрэ бардыбыт кэллибит оннук сотоорулар деген эрэ блокнот, ежедневник, планер тэринэр курдуктар. Онуоха ыллаҕына дьиҥэр ити барыта туох былааннаныы диэн бэйэтэ система. Ону буллаҕына киһи бастаан бэйэтин үөрэтиттэн саҕалыктаах эбит. Бэйэҕин үөрэтэн киирэн бардаххына, бэйэн ис баҕа санааларгын буллаххына, ону өссө була үөрэниэххэ наада. Оннук буллаххына биирдэ туруоруммут сыалларын маннык хайыылар туолаллар эбит. Манна биир сүрүн сүбэ илиинэн суруйуу буолар. Илиинэн суруйуу көмпүүтэргэ эбэтэр төлөпүөҥҥэ сурунардааҕар ордук дьайыылаах эбит. Торумнууру киһи күннээҕи үтүө кэмэлдьи оҥостуохтаах. Манна анал көмө буолар дьарыктар бааллар. Холобура, колесо баланса диэн. Ол эбэтэр киһи олоҕун араас эйгэтин сөпкө сайыннарыахтаах. Доруобуйа, үлэ, сайдыы, таптал барыта дьүөрэлии тэҥҥэ эри-дахсы буоларыгар дьулуһуохтаах. Былаан туруорунар, сыл туруорунар уонна холобура сыл ортото игин онтуотун хүлэрэн кэбиһэр мотивацията суох буолан хаалар. Ону хайдах киһи мотивациятын тута сылдьарын сылдьары мотивацията мотивация сүппэтэҕинэ киһи сыалын биирдэ ситиһэр буоллаҕа дии. Ол иһин холобура дьиҥнээх баҕа санаатын суруйбут киһи оннук мотивациятын өтөрбөт. Ый аайы холобура ый аайы да буолбатар, оттон кварталга биирдэ били туохтаргын кытта бэрбэркэлэнэн көрүөххүн наада бэйэҕин сөпкө баран иһэбин дуу, суох дуу диэн һээп. Онуоха буллаҕына өйдүөххэ наада уонна былааннанарга биир чаас былааннаннаххына, суруннаххына эн биир күнү экономиялыыгын. Оччоҕуна мин холобура ый аайы хайатахпына, былааннана үөрэннэхпинэ, 12 күнү экономиялыыбын булаа дии. Ол иһин ити инник туох санаа киһиэхэ олохсуйан хааллаҕына, киһи бэйэтэ автоматически былааннана сылдьар буолан хаалар. Уонна трекер привычек диэн баар дии хас туох аайы план планер аайы баар буолла үчүгэй баҕайытык. Ити трекер привычек эми трекер привычек диэҥҥэ киһи эмиэ өйүн, өйүн үлэлэтиэн наада. Мээнэ эмиэ галочка туруорааһын буолбатах. Биир кинигэни таахпын ыйга диэн холобура туох туруордум, привычка туруордум да. Уонна привычки привычка киһи характерын формируйдуур. Били барытын тутустаххына эн уже маннык характерын хайаан биэрэр, бөҕөргөөн биэрэр. Онтон характерын бөҕөргөөтөҕүнэ эн олоҕун уларыйар. Биир привычка, холобура, мин олохпун уларытыан сөп диэн киһиэхэ өй-санаа киириэн наада. Билигин киһи барыта оннук туох тенденция курдук материальнай өттүгэр бара баран хааллыбыт. Наар баҕа санаабыт барыта материальнай буолан хаалла. Киһи дьоллоох тук олороругар кыра да наада эбит дьиҥэр. Ону буллаҕына эмиэ бэйэҕин иһиллэнэн, бэйэҕин анализтанан, бэйэҕин үөрэтэн көрдөххүнэ киһи бэйэтин дьиҥнээх баҕа санааларын булан ылар. Онно үөрэниэххэ наада. Саҥа сыл саҥа сылга сылларгытын ситиһэргитигэр баҕарыам этэ. Хаһан даҕаны бэйэҕитигэр итэҕэлгитин сүтэримэн, киһи бэйэтигэр итэҕэллээх буоллаҕына, ханнык баҕарар сылы ситиһиэн сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу түгэҥҥэ студияҕа ыалдьыты көрсөбүт. Ол курдук Дьокуускай куораппытыгар Амма түмсүүтэ биир дойдулаахтарыгар, өрөспүүбүлүкэбит олохтоохторугар анаан киэҥ хабааннаах тэрээһиннэри саҕалаата. Ол курдук сир симэҕэ Арассыыйа көрдөрүүлээх Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун ансаамбылын 30 сыллаах дьоро киэһэтин бэлэхтээри бэлэмнэнэллэр. Биһиэхэ бүгүн сарсыарда ыалдьыттыы кэллэ Амматааҕы сир симэҕэ ансаамбыл салайааччыта Марианна Ефимова Марьяна Васильевна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан уоннаттан бу сир симэҕэ народнай ансаамбыл үбүлүөйдээх сылынан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна көрөөччүлэрбитигэр биһиэхэ анаан хасым буолаары турар тэрээһин уонна бу ансаамбылгыт туһунан сырдатарын буоллар. Күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара үтүө сарсыарда буолуохтун. Онтон бу биһиги Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын Сир симэҕэ үҥкүү ансаамбыла номнуо 30 сылбытын туоллубут. Сыл хонук дииллэрэ кырдьык эбит. Мин бу ансаамбылбын ааспыт үйэҕэ тэрийбитим ээ. 1994 сыллаахха тэрийбитим. Оннук эбит Оннук. Кини икки үйэ кирбиитигэр үөскээбит буолан, уонна ити уларыта тутуу улуу тыыныгар уһаарыллан тахсыбыт буолан, эмиэ бэйэтэ туспа тыыннаах, бэйэтэ туспа эйгэлээх, этэр санаалаах. Кинини мин олох тыыннаахтан тыыннаах дууһа курдук, эйгэ курдук көрөбүн. Оҕобун бэйэм төрөтөн таһаардаҕым дии улаатыннаран, кинини көрөн-истэн харайан, ол иһин оннук саныыбын оҕобун. Ансаамбылым былаана хасын дьоро киэһэтэ буолуохтаах. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр эбиэттэн киэһэ түөрт чаастан спектакль көрдөрүөхтээхпит. Биир дойдулаахпыт Юрий Борисов филологическай наука кандидата. Баһырҕастаах аттаах Баабый Баатыр диэн олоҥхотун матыыбынан музыкальнай хореографическай спектаклы көрдөрөөрү бэлэмнэнэ сүүрэ көтө сылдьабыт. Даҕатан эттэххэ, бу спектаклы биһиги былырыын оҕо сыла аҕаланыытыгар, аһыллыытыгар көрдөрбүппүт манна оруобуна эмиэ тохсунньу 19 күнүгэр этэ. Ол кэнниттэн бу сылбытын оҕо театральнай сыла диэн быйыл онтукабытын бу эмиэ итог курдук кэлэммит эмиэ түмүктээри кэлэн кэлээри турабыт аха кэлэн олоробут асын бары кэлиэхтээхтэр Бэлэмнэнии күүстээх буллаҕа дии. Бэлэмнэнии Оттон бу Юрий Борисов эдэр олоҥхоһут, филологическай наука кандидата. Кини бу спектакль олоҥхото, спектакль быһыытынан хаһыс сырытын турарый? Биһи бу спектакльбитин туруорбуппут үс сыл анараа төр үс сыл үлээтибит. Барыта холбоон оччолорго оҕолорбут кыралар этэ. Хэтти син класс этилэр, билин буллааны онус класс буоллулар. Бу спектакльбитин биһиги номнуо бэһис көрдөрүүбүт буолар. Аха. Аны дьэ спектакльгэ эһиги оҕолоргут, билигин дьарыктана сылдьар оҕолор итиэннэ выпускниктар ити бүтэрэн барбыт оҕолор кытары бары саба түһэннэр биир санаанан түмсэн наһаа үчүгдүк музыкальнай хореографическай хабааннаах аныгылыы туруорбуттар эбитти. Төһө уоннаах буоллай, хайдах туох толкуйунан салайтаран таһаардыгытый, туруордугутуй? Онтон бу спектакль сүрдээх интэриэһинэй ааҕан бараммын мин холобура кылгас буолбат эбит толору кээмэйдээх балтараа чаастаах спектакль гынан оҥорон таһаарбытым уонна оҕолорго бу үөрэнээччилэрбэр интэриэһинэй буоллун диэн интэриэһи таттын диэммин хайдара аныгылыы тыыннаан туруорбутум ырыата музыката таҥаһа хаба туруоруута уопсайынан туох аныгы тыыннаах инньэ гынан оҕолор сүрдээҕин интэриэһиргииллэр сөбүлүүллэр Оны манна даҕатан эттэхпинэ бу тугунан биһиги проекпыт халаачылаахпыт саха тылын учуутала Тылбыкова Ньургустана Николаевна диэн кини буоллаҕына бу спектакль турбутун кэннэ бэйэтин кылааһын оҕолоругар маннык хайаан иитэн үөрэтэн баран бу боппуруоһу үөрэтэн баран оҕолор сайдыыларын кэтээн көрөн баран бэйэтэ туспа бырайыак уруйбута. Ол бырайыагынан өрөспүүбүлүкэтээҕи олоҥхо күрэҕэр кыттан улахан граны ылан турар. Оҕолорбут эмиэ ситиһиилээхтэр. Кинилэр эмиэ ити арааһынай конкурстарга кыттаннар, арааһынай таһымнаах конкурстарга кыттаннар, эмиэ добуччу үчүгэй ситиһиилээхтэр Арассыыйаҕа тиийэ бастаабыттара. Океан лааҕырга Владивостокка сынньанан кэлбиттэрэ. Онно бу олоҥхолоруттан орута тутаннар эмиэ онно көрдөрбүттэрэ. Уонна сахабыт культуратын эмиэ билиһиннэрэннэр бастыҥ этэрээт диэн ааты ылан оннук үөрэн-көтөн кэлбиппит. Оттон мин халааччы буоларым быһыытынан эмиэ научнай өттүнэн туох суруйбут Бу кинигэ научнай статья суруйаммын эмиэ Арассыыйаҕа эмиэ кыайан турабын. Инньэ гынан буоллаҕына биһи олоҥхону ырыа-тойук иин эрэ буолбакка уопсайынан туох үөрэх өттүнэн эмиэ сүрдээх улахан суолталаах уонна инникилээх диэн оннук бигэ санаалаахпыт. Быйыл былаана ансаамбылым юбилейыгар маннык кинигэлэри таһаардыбыт. Бу Сирим симэхтэрэ диэн манна мин 30 сыллаах тон айымньыбын сырдатаммын суруйдум. Уонна бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрим уонна оҕолорум ахтыылара киирдилэр. Онтон бу кинигэҕэ ансаамбыл хэттэ авторскай үҥкүүлэрин киллэрдибит. Очуос таас суруктара диэн үҥкүүм, Кудай Бахсы, Дириҥ Үрэх, Күрүө Дьөһөгөй, Сонор, Урду Саян Бу схемата барыта баар эбит. Хореографтарга эти үҥкүү ансамблларыгар наһаа көмө-тирэх буолуо дии саныыбын. Онтон биир-икки тылынан выпускниктарга, оҕолоргор туох бааһынаалааххын Ыҥырыы. Оҕолорум буоллаана оттон бу хасыҥҥы буолар мероприятиеҕа бары көхтөөхтүк бэлэмнэнэ сылдьаллар, төрөппүттэрбит, салайааччыларбыт. Онон буоллаҕына хасын Дьокуускай куорат олохтоохторун хасын Түөрт чааска кэлэҥҥит биһини кытта олоҥхо муннах дойдутугар оройгутунан кэлэн түһээрин диэн ыҥырабыт. Сөп, махтал буолуохтун ыалдьытабыт. Үтүө хассыарданан, хассыардааҥы хонуннары салгыыбын. Арассыыйа үрдүнэн хамнас орто кээмэйэ 84 тыһыынча солкуобайга тиийэ үрдээтэ. Дойду экономиката уустук пандемия дьаҥын санкциялары ааһан, биэс сыл иһигэр хамнас орто кээмэйэ балтараа төгүл улаатан, 84 тыһыынчаҕа тиийдэ. Маны тэҥэ дойду иһинээҕи валовай оҥоһуга бу кэм иһигэр 110 триллионтан 196 триллиоҥҥа тиийэ үрдээтэ. Онтон дойду экэниэмикэтэ сылга биир сыалай 9% үрдээбит. Бу көрдөрүү 2012 19 сыллартан биир сылай түөрт бырыһыанынан үрдүк көрдөрүү буолар. Саха сиригэр Аллайыахаҕа, Анаабырга уонна Булуҥҥа овцебыктар ахсааннара 8 тыһыынча кэриҥэ төбөҕө тэҥнэстэ. Ол курдук Анаабырга уонна Булуҥҥа овцебыктара ааспыт сылга от ыйыттан атырдьах ыйыгар диэри аахпыттара. Учуонайдар иһитиннэрэллэринэн учуоттуур үлэ түмүгүнэн тустаах кыыл ахсаана биллэ элбиир. Маны тэҥэ кэтээн көрүү түмүгэр овцебыктар ордук сииктээх, намыһах мэччирэҥ сирдэргэ уонна өрүс аттыгар баар хонууларга сылдьаллара бэлиэтэнэр. Бүлүү улууһугар кыстык этэҥҥэ ортолоон эрэр. Ол курдук манна сайын устата төһө да кураан күн-дьыл турдар, 25 тыһыынча кэриҥэ тонна от бэлэмнэнэн, бары көрүҥнээх хаһаайыстыбалар кыстыкка бигэтик киирбиттэрэ. Билиҥҥитэ 5% саппаас от баар, үлэ-хамнас былаан бэрээдэгинэн баран иһэр. Ол курдук быйылгы дьылга оройуон үрдүнэн 9 тыһыынчаттан тахса ынах сүөһү, 8 тыһыынча кэриҥэ сылгы кыстаан турар. Дьаһалта тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар болҕомтону күүскэ уурар. Ол курдук ааспыт сылга үүт туттарыытыгар 2 миллионтан тахса үбү көрөн, кэтэх хаһаайыстыбалаахтары өйөөтө. Аҕыс ыанар ынахтаахпын. Уоһатты төбө кыстаан турар. Аата этэҥҥэ тураллар. Бэйэм бу хотон туттубутум быйыл. Сүүһүнү төбөйөм элбэтэн иһэбин сыл аайы. Субсидия харчыта баар буолан бэркэ тутуннум диэн. Бэйэм астына сылдьабын. Абыранным. Урут бу эргэ хотоҥҥо кыараҕас баай буолааччы. Онон бу киэҥ куоҥ хотон, сырдык хотоннономмун астына сылдьабын бэйэм. Кураан этэ биһиэхэ, кураан оҕус буолан этэ ым-тым от баар. Тиийэр ини диэн эрэл санаа баар. Дьокуускайга саамай улахан поликлиника Гагарин уокуругар тутуллан 62 бырыһыаны сиппит. Саҥа смарт-поликлиника судаарыстыба уонна чааһынай бииргэ үлэлээһин тускулунан барар. Билигин 92 киһи инженернэй уот-күөс ситимин тардаллар, кабинеттар быыстарын быспыттар. Саҥа тутууга биир сменаҕа 600 оҕо уонна улахан киһи көрдөрүөҕэ. Манна оҕо поликлиниката, дьахтар консультациятын кабинеттара баар буолуохтара. Диагностыыр салаа, суһал көмө станцията үлэлиэҕэ. Манна медицина саҥа тэриллэрин, ол иһигэр МРТ, КТ уонна эксперт аппаратын туруоруохтара. Билигин үһүс этээскэ кэлэн турабыт. Каркас по перегородкам полностью бүтэн турар. Билигин электрика уонна вентиляция кэтэһэбит. Электрика вентиляция кэллэҕинэ уже панельскай нэдиэлэттэн отделка саҕаланар уже үһүс этээс. Иккис, үһүс, төрдүс, бэһис этээс уже по каркасу барыта бэлэм уже билигин. Бу сыл балаҕан ыйыгар республикаҕа спортивнай үҥкүүгэ бүтүн Арассыйатааҕы күрэх ыытыллыа. Буолаары турар күрэх тула республика спордун министрэ Леонид Спиридонов, эргиэннээҕи художественнай гимнастика уонна спортивнай үҥкүү федерациятын президенин Людмила Николаеваны кытта көрсөн кэпсэттэ. Көрсүһүүгэ чуолаан 2025 сылга федерация сайдыытын былаанын уонна буолаары турар күрэх тула кэпсэттилэр. Билигин художественнай гимнастика салаалара Дьокуускайга, Миирнэнгэ, Нерюнгрига, Ньурбаҕа, Намҥа, Хаҥаласка уонна Хатаска үрдүк таһаарыылаахтык үлэлииллэр, талааннаах оҕолору дьарыктыыллар. Ижевск куоракка булдьанан ытыыга бүтүн Арассыыйатааҕы бастыыр иһин күрэх ыытылла турар. Манна 22 саастарыгар диэри юниордар кытталлар. Маҥнайгы күн Саха сирин спортсменнарыгар үрдүк ситиһиилээх буолла. Ол курдук олимпийскай көрүҥҥэ пневматика бистилиэтинэн алтуона ытыыга тыҥааһыннаах финалга биир дойдулаахпыт Наина Гоголева Крым Республикатын ытааччытын Мария Галкинаны 16-6 ахсаанынан кыайан кыһыл көмүс мэдээли ылла. Маны тэҥэ хамаанданан пневматическай бистилиэтинэн тоҕуһуонна ытыыга Наина Гоголева уонна бииргэ төрөөбүт эдьиийдии балыстыылар Алина Аина Готовцевалар эрэллээхтик кыайдылар. Уопсайа 23 хамаанда кытынна. Хасырдааҥҥа хонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Сымсалар, быһыйдар, күүстээхтэр, кыахтаахтар биир түһүлгэҕэ. Кыах ГТО оонньуу бырайыак сайаапкалары хомуйар. Кыах кыайыылааҕа эн бол! Күүстээх үлэҕэ уонна Ийэ дойдуну көмүскүүргэ бэлэм буол диэн нууччалыыта то ГТО диэн буолар булаачы бары билэрбитинэн бу Сахабыт сиригэр балысханнык сайдан телевизионнай проект буолан үүннэ уонна олунньу ыйга эһиэхэ анаан күөх экраҥҥа тахсаары турар. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсиэхпит, биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Саха сиринээҕи ГТО киинин салайааччыта Ариан Александров, уонна ГТО-ҕа многоборье федерациятын бэрэстэбиитэлэ Игнатий Чомчоев. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон дьэ ГТО туттарар дьон ахсаана сыл аайы эбиллэ турар буолуохтаах, норматив эмиэ үрдүү турар буолуохтаах. Маныаха оттон үлэҕит-хамнаскыт туһунан көрөөччүлэргэ уонна биһиэхэ сырдатар. Оттон билиҥҥи туругунан холобур бу ГТО сайтыгар 208 тыһыынча 12 208 тыһыынча 12 киһи регистрацияны ааспыта бэлиэтэнэр. Бу үс квартал түмүгүнэн уонна билин төрдүс кварталга билин отчет үлэтэ бара турар. Диэн бэлиэтиибит. Уонна бу туохха ГТО знагын, значогын ылбыт по республике 2014 сыллаахтан холобур 109 тыһыынча киһи знагы ылбыта бэлиэтэнэр. Итиннэ холобур биһи дьоммутун хаха эрин дьонун сэргэтин бүрү өрө тардаммыт холобур бу ГТО норматын толороллоругар дьулуһалларыгар уонна бээлэрин доруобуйаларын хайыннаралларыгар төрүөт биэрэми бу холобур бу былырыын диэххэ да Минспорт да Леонид Николаевич министрбит салалтатынан уонна бу Ил Түмэҥҥэ Георгий Русланович Балакшин да кини холобур ыччат уонна спорт комитетин сис комитетин председателэ буолла дии. Кини хайаанна холобур бу рабочай комиссия тэриллэн холобур хокуон уларыйбыта былырыын. Ол хокуоҥҥа уларыйан холобур Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев холобур былырыын ахсынньы 16 дьылларыгар бигэргэппитэ. Ол быһаарыыны оннук ол быһаарыы киирэн холобур бу бюджетнай учреждениеҕа үлэлиир дьоҥҥо холобур үс күннээх отгул холобур туонуттарбыкка диэн поощрение баар. Ону холобур билин ити тэрилтэлэр эмиэ итини ыланна холобур бээлээн алмаас эргиэн баа, сахай печать баар, ветеринария управлениета баар. Холобур ол тэрилтэлэр холобур бээлэн истэригэр инник киллэрдилэр диэн уларытыыны киллэрдилэр коллективный договорга диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онтон була бу Игорь Гуто диэн ди ити телевизионный шоуну холобур ити былырыҥҥын эттэххэ холобур бу Игнат Чомчоев да Александра Барашкова да Дьулус Бубякин да уонна ыччаттарбыт бу Россия түһүлгэтигэр Игорь Гутуова барана туох да үчүгэйдик кыттанна чемпион үрдүк аатын ыллылар. Итини бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Оннон сиэттэрэммит биһи кынаттанаммыт холобур бу Игнат Чомчоев уонна Олег Егорович Талбан да былырыын биһиэхэ бу Минспортка кэлэннэр холобур маннык-маннык проектаахпыт, маннык идеялаахпыт диэн эппиттэр. Ону холобур биһи холобур Минспорт өттүттэн Леонид Николаевич өттүттэн уонна бу НВК канал өттүттэн да Олег Олегович Марков генеральный директор кини өйөбүллэринэн иккиэн өйөбүллэринэн бу телевизионный шоубут хамсаан эрэр диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна то холобур Игнат Чончоев билиэн ити проект туһунан бэйэтэ сиили кэпсиэҕэ диэн. Аа, дьэ, тылы эйиэхэ биэрэбит. Хайдах үөскээтэ маннык идея? Токуйдаабыппыт ыраатта. Онно ити атын проекттары эмиэ көрөбүт. Титан игин диэн таххан иһэллэр 100 атлетов, русский ниндзя да буоллун. Онно онно бөҕөргөтөн таһаха сиригэр эмиэ бу хаҥа көрүҥү хайыннарарга многоборье ГТО диэн. Именно бу норматив туттарыаһыны кытары биһи тэҥҥэ үллэһэбит. Норматив туттарбыт дьон эссе халҕыы бэйэтин бэрэбиэркэлэнэн баҕарар буллаҕына многоборье ГТО диэнинэн дьарыгырар. Онно уже нормативтары туһаналлар, онно биэс атын ыарахан упражнениялары киллэрэн күрэх көрүҥэ буолар булаа дии. Ону билигин бу икки оҥордубут. Оннуттан бу бэһэтис чыһылаа съемка хаалыныахтаах. Бэһис чыһылаады заявканы кэтэһэбит. 36 киһини ылабыт күрэххэ. Оннуттан биир кыайыылаах хаалар, үс этаптаах буолар. Идэтийбит спорт. Били, маны тини ыытыаҕы баҕараллар дии. Телевизионнай форматтаах буолан бу залга турар ГТО-ттан туох эмит уратылаах буолуо дуо диэн хайдах буолуоҕай? Формат Формат. Отто бастатан туран формата түтүөр визиткалаах буолар. Хас биирдии кыттааччыны маннык арыйан көрдөрөбүт. Тугунан бэйэтэ дьарыгырарын. Бары спортсменнар буолбаттар. Биһиэхэ кыттыыны ылыахтара блогердар, арааһынай артыыстар, биллиилээх спортсменнар эмиэ бааллар. Онно оттон эмиэ араас идэттэн үлэ, үлэ маннык үлэлиир дьон кыттыаҕа. Ол курдук МЧС, полиция. Идэтийбит спортсменнар холобура кыаналлара биллэр буллаҕа дии. Оттон холобура бэйэтин бирибиэккэнинэ кэлбит киһи холобура ол спортсмены кытта хайдах тэбис-тэҥҥэ киирсин эбэтэр араараҕыт туох хайдаҕын Итиннэ кылгастык этэбин да. Бу былырыын холобур күһүн балаҕан ыйыгар ити Дальнай Востокка Восточный экономический форум ыытыллыбыта. Онно була Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатын тэрийэн ыыппыппыт. Холобур, ыччаттар любителлэргэ кыттыбыттара уонна профессионалларга да Игнат Чомчоета уонна ула хамаанда кыттыбыта ыччаттарга уонна оҕолорго кыттыбыттара. Манна улана холобур этэн көрдөххө отборочнай ыыппыппыт. Ол отборкаҕа 12 улуустан сборная команда тэриллибит. Ону холобур ханыылар кинилэр бу профессиональнай көрүҥ куоракка специально дьарыктанар дьоннор кытталлар диye. Ити сыыһа өйдөбүл. Холобур ити туохпут ол сборная команда географиятын ылан көрдөхпүтүнэ 12 улуус диэтэбит дии. Ол ата география киэҥ була. Ол ата хантан Ньурбаттан кэлэн кыттыбыттара, Мэҥэ Хаҥаластан кэлэн кыттыбыттара, Уус Майаттан кэлэн кыттыбыттара даже. Оннук курдук бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Ону именно профессионаллар диэн ити сыыһа өйдөбүл диэн. Оччотугар сүүмэрдээһин хайдах бардай? Ол хайын ыытыллыбыта. Ону манна бэйэбит Дворец 50 лет Победы онно ыыппыппыт. Ону бастаабыттар, 2-3 миэстэни холубу федерацияны кытта Игнат Чомчоевтааҕы кытта уопсай хүбэннэ сборга хамаандаҕа ыллахпыт. Аха, онтон дьэ кыайыылаахтар кыайыылаахтары туох күүтүй уонна кыайыылаахтары хайдах дьүүллүөхтэрий Муҥутуур кыайыылаах тугу ылыаҕай? Онто билигин спонсор үлэтэ бара турар. Спонсор көрдөөһүн онто ким үлэһин баҕарар биһиэхэ тахыахытын сөп. Оннуттан бириистээх буолуоҕа. Оннуттан биһи бу уопсай быһаарынан биир кыайыылаах буолар. 36 киһиттэн. Оннуттан икки иккилии буолан бараллар. Онно хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр судьуйалаах буолар. Барыта то съемка, барыта бириэмэ фиксацията барыта оннуттан көстөр була. Оннуттан проектпыт интэриэһинэйэ буолла ити ыйыппыкка курдук хайдах профессиональный спортсмен уонна бэйэтэ маннык күҥҥэ то для себя диэн булар була. Дьарыктанар киһи хайдах киисиэхтэрэ диэн. То манна улаана биһи көрүммүт була бу хаҥа көрүҥ. Ол иһин атын көрүнтэн кэлбит киһиэхэ эмиэ ыарахан булун. Кимиэхэ баҕар хөп түбэһэр. Онна арааһына интэриэһинэй упражнениялары бэйэт үүттэн эмиэ эбэн биэрдибит. Ол иһин бу онно улаана любой киһи бэйэтин холунан көрүөн сөп. Онтон проект туох эрэ маннык ирдэбиллээх буолар дуу? Туох түзүөр? Кыттааччылартан. Олоро улуустан кэлэхтэрин баҕараллар, үлэтин наада дуу, хайдах дуу. Ыччат, оскуола оҕото кыттыбат холобур. Оттон основной ирдэбил була биһи балаһыня уже комплекс маннык адын упражнениялар бар буолларын хоруйбуппут. Ону бэйэтэ боруобулаан көрөн сөп була дии. Оннуттан киһи хим бир күрэххэ кэлэр киһи хим бир минимальный бу комплекс упражнений бартын хатыр буолуон наада. Усунуоһа ин суох. Узунуоһа гин хоҕа. Ити сайаапканы билигин даҕаны хомуйалар оҕот сайаапканы хомуйуу бара турар итинник көрөөччүлэргэ сэҥээр этиэххэ. Хүрбэ үс чыылаадылы хомуйабыт. Ол ким баҕалаах таххан бэйэтин заявкатын биһиэхэ ыытан наада. Эһиги хайда булалларый? Ити Игнат эппитин курдук ити сүүбэ үс чыылаадылы дии. Онно холобур улуустары этиэхпитин баҕарабыт. Улуус нэһилиэктэрэ, спорт комитеттэрэ да, спорт управлениелара да биирдии атлеттаргытын, ата иккилии да буоллун, ону холобур атлеттаргытын, бастыҥ ыччаттаргытын ыытаргытыгар диэн ыҥырабыт. Хайда булуохтара сөбүй эһигини ханнык сайтка дуу? Ата балаһыанньабытыгар баар уонна региональный центр ГТО диэтэх биһини ГТОну булуохтарын сөп эбэтэр Игнаты булуох. ГТО сайтыгар. Ата ГТО ГТОлары диэтэхэ то булаллар булаха. Сөп. Махтал болохтун онотон биирги тылынан өссө түгэл ыҥырыыта тиэрдиэххэ. Бука бары көрөөччүлэргэ баҕар ким эрэ билигин токуйдан олороро буолуо кэлээри. Ато бэҕэтин холонон көрөн бу хаҥа проект Эссе-оттон инникилээх, билигин бу бастакы холонуубут, онно кэлэн оттон бэҕэтин бирибиэркэлээн, төһө кыахтааххытын көрдөрүн, оннотон кыах проекка ыҥырабыт. Тыый, олох мотивация дии көрөөччүлэргэ. Хайда эрэ кыттыахпын баҕардым дии. Махтал буолуохтун. Махтал, күҥҥүт силээхтик аастын. Онтон дьэ билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн студиябытыгар төннүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Николай Алексеевич Кондаков Бастакы Украина фронун састаабыгар бэһис гвардейскай армияны кытта Сандамир плацдармыгар сэриигэ кыттыбыта. Одер өрүһү туорааһыҥҥа хорсун быһыытын иһин Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын өлбүтүн кэннэ 1990 сыллаахха ыам ыйын бэһис күнүгэр иҥэрбиттэрэ. Николай Кондаков 1920 сыллаахха от ыйын 12 күнүгэр Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Бүлүүтээҕи педагогическай училищены бүтэрэн баран, сэрии иннинэ учууталынан үлэлээбитэ. 1942 сыллаахха бэс ыйыгар армияҕа ыҥырыллан барбыта. Артиллерийскай училищены бүтэрэн баран, 1944 сыллаахха ахсынньыга фроҥҥа ыҥырыллыбыта. Лейтенант Кондаков иккис Украина фронун 1073 армейскай истребительскай противотанковай артиллерийскай полка огневой взводун хамандыыра буолбута. Аан бастаан Кировоград куоракка сэрилэспитэ. Онтон салгыы Молдавияннан, Румынияннан Яссы куоракка диэри сэрилэспитэ. Николай Кондаков бастакы Украина фронун састаабыгар бэйэтин хамаандалыыр взводун кытта 6 өстөөҕү кырган, Одер арҕаа кытылыгар плацдарын былдьаан ылбыта уонна ону кэҥэппитэ. Ленин уордьана, Кыһыл Знамя уордьана, Кыһыл Сулус уордьан хаһаайына Емельян Ярославскай аатынан өрөспүүбүлүкэ суруналыыстарын бириэмийэтин лауреата Николай Алексеевич Кондаков сэрии кэнниттэн суруналыыстаабыта, тылбаасчыттаабыта, Саха сирин араадьыйатын кэмитиэтин тутаах эрэдээктэринэн үлэлээбитэ. Быйыл саха биллиилээх суруйааччыта, народнай поэт, прозаик, драматург Иван Михайлович Гоголев-Кындыл төрөөбүтэ 95 сыла буолар. Кини үтүө аата төрөөбүт литературабытын сэргэ саха театральнай искусствотын сайдыытын кытта быһаччы ситимнээх. Сиһилии кэлэр материалга биһиги биирдилээхпит бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэ. Үөрэр-көтөр күҥҥэ арыт, ааппын ахтан аһараарыҥ, таптыыр сахам тылынан, диэн этэн хаалларбыта саха норуодунай поэта Иван Михайлович Гоголев Кындыл. Кини айымньылара сыанаҕа туруоруллан, көрөөччү киэҥ биһирэбилин ылан күн бүгүҥҥэ диэри тиийэн кэллилэр. Онуоха Иван Гоголев аата Саха академическай театрын эркинигэр кыһыл көмүс буукубаларынан суруллан турар. Иван Михайлович Гоголев Кындыл төрөөбүт литературатын Үтүөкэннээх айымньыларынан байыппыт саха биллиилээх, бөдөҥ суруйааччыта буолар. Маны сэргэ кини Саха театрын кытта өр кэмҥэ таһаарыылаахтык үлэлэспит, үгүс айымньылара сыанаҕа туруоруллубут суруйааччы. Кындыл айымньыларынан испэктээктэр Саха театрын бастыҥ туруоруулара. Кини айымньылара бу Саха театрыгар куруук тураллар. Лор режиссердар бу эдэр режиссердар ыланнар эмиэ араас истиилинэн холобур туруораллар. Уонна идейно ис хоһоонунан кини айымньылара куруук бу билиҥҥи бириэмэҕэ даҕаны куруук ыталлар, көрөөччү сүрэҕин таарыйаллар. Иван Гоголев айымньылара дьоҥҥо норуокка тиийиитэ судургу буолбатах этэ. Онуоха айымньы сыанаҕа туруоруллан, көрөөччү дьүүлүгэр тахсыыта төһүү суолталаммыта. Хас биирдии туруоруу туһунан остуоруйалаах, хатыламмат дьикти дьылҕалаах. 1968 сыллаахха Саха театра Уйбаан Гоголев диэн драматург саҥа Өлүөнэ сарсыардата диэн хоһоонунан драма суруйбут үһү. Ону дьэ туруораллар үһү диэн биһиги истэр этибит. Истэбит. Онтон буоллаҕына арай 68 сылга туруораары гыммыттарын бобо бүспүттэр диэн иһиттибит аны. 1969 сыллаахы күһүнүгэр Саха театры киирбиппит кэннэ Уйбаан Гоголев иккис варианын суруйбута. Уопсайынан бу Өлүөнэ сарсыардатын хэттэ, хэттэттэн да элбэх төгүл маннык вариант бу оҥорбута. Баҕар бу буолуо, бу буолуо диэн. Федот Федотович Потаповка кэргэн тахсыбытым 74 сыллаахха. Онтон ылата буоллаҕына Уйбаан Гоголевы кытта кинилэр доҕордоһоллор. Ол иннинэ ити Туймаада сыадатын кэнниттэн Хотугу Эбэкки диэн опереттаҕа олох үчүгэйдик үлэлиир Гран Григорян музыктыгар иннигинэн икки оччолорго 31 эрэ аастаах уолаттар диэххэ олох бэйэ-бэйэлэрин маннык туохтаан көҕүтүһэн туох бэйэ-бэйэлэрин хайҕаһан диэххэ олох биир тылы буланнар итинник үлэлээн киирэн барбыттара. Наара уоҕа эмиэ сүрдээх туохтук ылыммыттар. Биир-икки күн барыаҕа уонна бүтүөҕэ диэн. Бэйэлэрэ наһаа үөрэллэр, үчүгэй, үчүгэй боҕо дииллэр гынан баран, холуута суох спектакль дииллэр. Итини холуута суох хайа киһи көрүөҕэй диэн. Ити 64 сыллаахха бу спектакль турбута наара суох. Уонна биир даҕаны сыл көтүппэккэ мэлдьи толору саалаҕа оонньуунан бу баччааҥҥа кэллэ. Саха театра Иван Гоголев үбүлүөйдээх бэлиэ сылыгар ураты болҕомтону ууран күндү көрөөччүлэригэр үгүс тэрээһини бэлэмниир. Саха театрын көмүс пуондатыгар киирбит испэктээктэр итиэннэ ураты саҥалыы көрүүгэ олоҕурбут поэзия дьоро киэһэтэ. Иван Михайловичтыын мин бииргэ үлэлэспит дьоллоохпун. Биһиги бу Үүнэр көлүнэ государственный театра урут көр-күлүү театра диэн эттибит. Оччолорго аан бастакы биһи спектакльбыт Абааһалаах кылаакка Иван Михайлович бэйэтэ кэлэн биһигини кытары үлэлэспитэ. Онтон бу кини поэзията диэн олох халлааҥҥа космоска көтө сылдьар хоһооннор дии саныыбын мин. Уонна кини хоһоонноро бэйэлэрэ маннык дьүрүскэн тыастаахтар, бэйэлэр дорҕоонноохтор диибин. Онон бу хоһооннор хайаан даҕаны көннөрү туран эрэ буолбакка, бу үҥкүүлүү сылдьан, ыллыы сылдьан, кини сүрдээх элбэх ырыалардаах дии. Ол иһин кини поэзията музыкалаах бэйэтэ туспа. Биһиги пластическай ол эбэтэр хахылы эттэххэ хамнаныылаах уонна хоһоон ааҕабыт хамнана-хамнана. Ол иһин арый долгутуулаах буолар. Оннотон Иван Гоголев-Кындыл миэхэ улус чугас поэт буолар тоҕо диэтэххинэ кини Хара кыталык диэн айымньытыгар мин сүрүн оруолу толоробун. Саха биллиилээх суруйааччытын норуотунай поэт Иван Гоголев-Кындыл айымньылара өссө да кэлэр кэмнэргэ ааҕааччыны умсугутар, көрөөччүнү кынаттыыр, саҥа саҕахтарга сирдиир үрдүк аналлаахтар. Саха тапталлаах суруйааччытын олоҕо норуотугар бэлэх уунан айан хаалларбыт айымньыларынан сыанаҕа туруоруллубут испиктээктэринэн салҕанар. Алексей Борисов, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Курдук улуу киһибит аата үйэлэргэ ааттана турдун Иван Михайлович Гоголев-Кындыл айымньылара хас биирдии саха киһитин, чуолаан ыччатын инникигэ сирдээтин диэн баҕа санаалаахпыт. Оттон ким ааҕар ол билиилээх, онтон билиилээх киһи сайдыылаах диэн ааттыыллар. Онуоха дьэ биһиги дьолбутугар хас чөл күн ахсын биһиги саҥа күн биэриибитигэр айар кинигэ кыһатын саамай-саамай сибиэһэй таһаарыылара ыалдьыттыыллар. Онон бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Наталья Данилова үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыарданан. Айар таҥас диэн саҥа туохпутугар маннык бу кыһын хаҥа дьыл иннинэ оруобуна маннык үтүлүктэр кэлбиттэрэ оһуордаах. Билигин мантан хаас диэххэ бэртээхэй буолуо, пылаас. Чугастан көрүөххэ эптэ? Бу иһэ истээх, сып-сылаас быһыылаах сахалыы оһуордаах, бичиктээх, олус үчүгэй үтүлүк Бу оһуора таһыгар эрэ буолбакка, холобура... Кэрэ аҥарга, эр дьоҥҥо тус-туһунан өҥнөөх эбит Тоһуттар тымныыга бу ис өттө даҕаны сүрдээх үчүгэй, халыҥ диэн көрөбүт уонна оһуордаах. Дьип. Бэл диэтэр оһуора бу эр киһи, дьахтар диэн арахсар быһыылаах. Оннук. Уонна тут биһиги бу нэдиэлэҕэ илэрээх бырааһынньыкпытын билэтээбиппит бэчээт күнүн, онно биһиги кэккэ ситиһиилэрдээхпит диэххэ, ону биһиги эдэр эрэдээктэрбит Алина Анатольевна Бурцева сыл бастыҥ таһаарааччыта диэн оттон күрэххэ кыайбыта диэххэ лауреат буолбута. Онто бүгүн кини бырайыактарын кыттары билиһиннэриэм ааспыт сылга кини уопсайынан хайдах бырайыактары оҥорон таһаарарын кытта көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу олох буруолуу сылдьар Тымныы оҕуһа диэн бу туундура компания ойуулугунан таххыбыт кинигэ буолар. Оҕолорго остуоруйа, дьэрэкээн чүөбэ ойуулардаах, манна комикстаах уонна ыйытыктардаах, оонньуурдардаах оҕону сайыннарар. Таххыбыта уонна бу маннык плакаттаах бу кинигэ иһигэр. Ыйаан кэһиэххэ сөп дии. Кинигэ кинигэҕэ барыта баар дии. Оонньуулаах даҕаны комикстаах, аны дьэ остуоруйата, кэпсээнэ барыта киирэ сылдьар. Уонна бу маннык Якутия удивительная загадочная диэн таһаарбыта. Бу буоллаҕынтон бэлэххэ аналлаах курдук буолар. Манна саха сирин туһунан икки үс тылынан сахалыы, нууччалыы уонна английскайдыы киирэ сылдьар. Эмиэ наһаа үчүгэй уруһуйдардаах, таһа маннык эмиэ үчүгэй обложкалаах. Бу маннык бу интэриэһинэйдэн икки обложкалаах бу кытаанаҕын көрдөрүүгэ аҕаллым уонна сымнаҕас. Сымнаҕаһа буоллаҕына ойуута эмиэ атын диэххэ. Онон иһэ сурунаал курдук буолуо дии. Онтон тас көрүҥэ ол сымнаҕаһа. Онтон это мягкая обложка диэн ааттыыбыт. Онно иһэ биир. Холобура, ол тастара эрэ уратылаах буолар. Оҕолорго анаан маннык эмиэ таһаарбыта «Мире сказок» диэн «Рисуем наклейками» диэн бу кыыппаранан көрөн бу ойуулары туруоран биэрэр. Оҕону сайыннарар бу Болҕомтотун уонна оҕо моторикатын, илиитин тарбахтарын моторикатын сайыннарарга. Оннук ээ. Уонна атын биһирэдээктэрбит кинигэлэр эрэ оҥорор буолбатахтар, кинигэттэн атын таһаарыылары эмиэ бырайыактаан, эрэдээксийэлээн таһаараллар. Ол курдук холобура маннык остуол оонньуулара бааллар, бу оҕолорго иэхэй-чуохай, бу төрүт култуураны оҕону билиһиннэрэр, үөрэтэр, көрдөрөр оонньуу аналлаах буолар. тыл оонньуута, синонимнары төһө билэҕиний диэн бу манна көбүөр курдук таһаарыахтаахтар. Онон бу оҕо эмиэ тылын баайын байытар буоллаҕа дии, тылын хапааһын байытар. Бу тылы таай диэн эмиэ тылга сыһыаннаах тоопсуйанан билигин оҕолорго диэн улахан болҕомто уурабыт. Оҕону тылын сайыннарыыга хапаастарын байытарга, онуттан Алина буоллаҕына киэҥ араҕаҕа анаммыт таһаарыылар эрэдээксийэтин сүрүннүүр эрэдээктэрэ буолар. Онуттан маннык курдук Үчүгэй баайы эбит бу били оҕолорго эрэ буолбакка маны ыччат эмиэ туһаныан сөп эбит. Холобура билигин нуччалыы тыллаах дьон бу саха тылын үөрэтэргэ дьулуһаллар дии. Кинилэргэ эмиэ ити көмө буолуон сөп эбит. Холобура ыллылар даҕаны бу саха тылын күннээҕи олохторугар Уонна манна эбэн эттэххэ холобура ити наһаа бырааһынньыктар им буолаллар дии холобура корпоративтар, араас ити доҕоттор түмсүүлэрэ, онно холобура туох диэн сорудахтааччылар били хас биирдии киһи оонньуута токуйдаан кэлээрин диэн. Наһаа үчүгэй. Тиийэн атылаһаҕыт, илдьэ кэлэҕит уонна Бэлэм оонньууну оонньотоҕун. Маннык эмиэ сахалыы азбука баар диэххэ уонна маннык бу балыксыт олломолоон эбэҥки оонньуута маннык эмиэ киһи илиитин моторикатын сайыннарар оонньуу буолар. Хайдаҕый балыксыт туох диэний? Иһин Ээ, били мана эрийэн таһаарыахтаахта. Аха, аха. Ким түргэнник эрийэн таһаарбыт, биэс иин киһи буолан онньуохха хэп. Улахан да дьоҥҥо эмиэ интэриэһинэй баҕайы бу. Бу сыаната төһө буоларый? Аҕыс мөһө охуйун курдук буолуо. Удамыр эбит сыаната. Аха, уонна бу маннык эмиэ оҕолорго дойдум кыыллара уонна көтөрдөрө диэн баар. Эмиэ эбэҥки тылынан. Онуттан ити редакциятын эппитим дии, киэҥ араҥаҕа таһаарар. Ол редакция холобура бу Розалия Бравина «Саха төрүт олоҕо» диэн кинигэтин таһаарбыта. Ааҕыыга холобура бу «Дьол хараҕа суох» уонна Галина Нельбисова «Чып кистэлэҥинэн» диэн. Ээ, саҥа кинигэлэр. Аһаа да бу редакция кинигэлэрэ ааспыт сылга таххыбыт. Эмиэ бу олус интэриэһинэй быһыылаах, бу дьиҥ олохтон суруллубут дьол хараҕа суох намылы. Үчүгэй кэпсээн дии романнар. Уонна ити саха төрүт олоҕо диэтинти. Аха, Розалия Бравина. Манна буоллаҕына оттон саха бу революция да иннинээҕи хайдах олорбуттара уонна били архыып докумуоннарыттан суруллубут Үчүгэй дьэ. Кинигэ буолар. Бэйэҥ дойдуҥ туһунан билэ билиэххин сөп. Аһаа, Итиннэ Чурапчы көһөрүүтэгин көһүннэ быһылаах дии. Төрүччү үн кыратык мында киирэн сылдьар улуустарына. Оннотон дьиҥ архыыптан ыллыбыт ахтыылар иин бааллар, ону олус интэриэһинэй диэхэ биһиги бу өбүгэлэрбит хайдах олорбуттара. Ол хаҕана суут-сокуон иһин ыҥыртык хайдыбыт эбит. Бэйэлэрин холобура хайыыллар эбит. Бу аата ааттаммат кырдьаҕастарын тустарынан баар эбит те. Олох аҕыйах хаалбыт, онон кэтээн олохсун. Аха, били историяны билбэт буоллахха, бу маннык ыстатыйалары аахтахха, быдан элбэҕи билэҕин, уоннаттан ыллын даҕаны холобура арыйа баттаатын ол кэмҥэ туох буолбутун билэр буоллаҕын дии. Сөп, махтал Наталья, бүгүн кэлин ыалдьытаабыккар. Өрүү маннык бээтинсэ ахсын биһиги эпиирбитин айар кинигэ кыһата буолан киэргэтэҕит. Уонна то өрүү да маннык буоллун. Уонна бу кинигэлэри, бу оонньуулары хамаҕатык атыыластыннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбит. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бүгүҥҥү саҥа күн биэрии таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Манна эбэн этиэхпин баҕарабын, тоҕо гороскоп көстүбэтий диэн наһаа элбэх киһи ыйыппыт сөп. Биһиэхэ кыракый уларыйыы буолбута бу саҥа күн биэриигэ гороскоп, сулустар сүбэлэрэ бэнидиэлниккэ таххар. Хас бэнидиэнньик аайы. Нэдиэлэтээҕи гороскоп тахсар. Онно баһаалыста көрөөрүҥ, бука диэн. Уонна оттон көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ.